4 F9 fullur hafði göngu sína þennan förstu daginn, það fullu bátur Auður Blönduleiti og sitt í mínu sæti og beint á móti mér sitja tveir menn sem að ég hata nú ekkert bjórin og það vill svo skemmtilega til að það er bjórdagurinn 1. mars, Egill Einarsson og Steindi Junior, hvernig er þetta? Þetta er bara stór dagur, þú veist, þetta er risadagur. Þetta er það stór dagur og okkar besti maður Robby úr Ölgerðinu, hann er að fylla á Túborg kælinn hjá okkur. Það er verið hann er að fylla núna á kælinn sem er svakalegt. Hvenær var blöð, þú ert okkar maður svona dagartals sérfræðingur á, hvenær var síðast 1. mars og fössara? Það er helvítið langt síðan held ég. Hvenær vorum við síðast hérna á bjórdeginum live? Það gæti verið að detta eitthvað inntengt í þessi hlaupár, þannig ég er svo ráng, er það þá ekki bara 4 eða 5 ár síðan eða eitthvað? Ég treysti mig ekki skáði, við ekki það sko. En ef er einhverju frá Ölgerðinu hlusta, þá á Robby skilið King Robby. Já, King Robby. Og bara móttu á móttum. Með huggulegustu móttu sem ég sé, hann ætti í rauninni skilið að fá bara einhvers konar hlutabrif í fyrirtækinu, bara for free sko. Þetta er einu maður sem kemur hérna og fyllir á kælinn. Þessi kælir okkar er rændur í hverja viku og við erum löng og hægt að hafa húmor fyrir því. En það er búið að fylla á hann á bjórdeginum. Málið er að Tommi Steindors elskar bjór, það er bara þannig. Það var allavega 1. mars 2013 fössari. Nei, Sigurður Kjartansson að lappa fram, já. Föstudagurinn 1. mars 2013 er einhver fóking 11 ár síðan að bjórdagur var fössara. Er það þannig? Ég veit það ekki. Enda, veist það, ég finna það vinn á FM. Útborgun. Já, útborgun, það verður bærin verður stappar í kvöld. Þú veit það. Fyndi líka um til hitt eitthvað túrist á sig, okkur kallir þetta bjórdaginn, af því að hérna fyrir 1989, það mátti ekki drekka bjór á Íslandi. Svona, þess að þú máttir ekki fara inn á pub og kaupa bjór. En þú máttir drekka rottautur sem þú kiftir í húsasmiðinu sko. En þú máttir ekki fáið bjór sko. En við vorum með bjór líki. Hvað var það? Það sem pilsnir út í vodka. Þú mátti ekki fara, það er ekki kasino á Íslandi. Þetta er ennþá menn þá jafn miklu lúðar og þá sko. Já, getur ekki fara út í búð og versla léttvín. Eftir 20 ár verður bara, þú gast ekki fara í kasino, gast ekki fara út í búð. Matabóð sunnudegi, getur ekki keypt inn að rauða sko. Ég held að muni aldrei neitt toppa lúðaskapin en megi ekki selja bjór á öllu landinu. Kasino er og þetta er 89, þetta er ekki það langt síðan. Kasino er up there og með rauðvin út í búð, þetta er náttúrulega bara við erum eðlilega miklu lúðar. Það sem bögga mig. Þú veit kalla okkur oft hérna Norður Kóru. Ég meina þeir eru bara að trakka hvað ég keiri mikið á rafbílum mínum sko. Ég var að segja þetta daginn. Ég borga fyrir kílómetrana í sportus og heim. Það er ekki lengur. Það er þegar þú færði í bílaskoðun bara, þú fyllir inn. Nei, ég færði Ísland.is strax. Já, þú fyllir þar inn. En það getur ekki logið? Nei, af því að þú fer síðan við hann í skoðun á x tíma fresti og þá ertu bara að tjekka. Ég er bara skrifaði bara svo tölu. Og máli er að rafbílar. Ég er líka bara svo heimsk. Kim Jong-un sendir heim í heimabokkur samur reikningu. Ef þú byrði ekki downtown og vinnur downtown, þá eru rafbílar ekki það mikið hagstæðar en bensínbílar. Af mínum að því. Já, getur ekki. Gætum ekki engisbrettur á það. Gott þú sagðir að þínum að gæti farið engisbrettur í gang. Ég meina að þú byrði í Hveragerði eða þetta er ennþá þannig að rafbíl borgar sig upp á það að gera allavega með sko bensinni sko. En þú byrði Hveragerði og vinnur í bænum. Þetta er ekkert í fyrsta sinn sem þú syngur með raskatinn í þessum þætti sko. Nei, ángríns að þú vinnur í Hveragerði og byrði í bænum. En ég fíl og segir að mínum að þetta er gott þegar þú byrjar að setja það. Já, ég sagði líka mínum að þetta og ég sagði að þetta gæti verið engisbrettur. Já, ég hef ekki heim í Hveragerði, ég veit það ekki sko. Nei, en það er strákar, það skiptir ekki. Ég get alveg hugsa mér að búa þar. Já, gott location. Selfoss líka. En að því vorum að tala um bjórist. Mathöllin þar. Já, hún er og hvað besti maður Tommy Cruise. Selfoss er svo Tommy Selfoss. Hefur þú farið á Tryggvarskála? Já, djúvitað er mjög good shit. Strákar, slagið hans á. Herru, hérna. Má ekki peppa Selfoss? Jú, ég dýrka Selfoss. En málið með bjórdaginn, strákar. Það sem bögga mig mest í þessu öllu var að missa af, að því að bara maður var ekki með aldur, að missa af fluginu þar sem að því að var seldu bjórum vel borð sko, það var eina leiðin til að fá bjór. Það var bara í flugvél. Já, það sem ég hefði bara viljað gera, ég hefði verið til að dundra í mig bjórarna og reykja. Þú veist, ég vilja vera bara í sæti. Reyktir þú aldrei í flugvél? Nei, ég mista því. Ég vilja vera í sæti bara 15A, bara sitja við ganginn, kveiki einni Winston langri og vera bara leiðinni bara einhver til Magaluf eða eitthvað. Það er það sem vantaði í mitt líf. Þú ert að koma svo seint inn í heiminn því að það hefði ekki pentað þér betur heldur en að vera með ískaldan og rellu aftur. Þannig var það líka þegar ég var í rellunum. Ég náttúrulega hættur að reykja. Bara vindir eldis. Þegar ég var ég verið í útlandavindlum sko. Já, útlandavindlum, svo sagði nú konaði mér þegar að tengdamamma en sá allt í einu reyking að drepa á pakkanum, þá var þetta ekki lengur útlandavindlar, er það? Já sko, þetta var eitthvað svona, ég keypti fríefni og ég er svona, ég hef klárað pakkan. Það eru 3 eftir og ég mæti heim. Þú mátt líka alltaf taka til pottum, það er alltaf leið. Potturinn og útlít. Já, mér finnst það alveg sanngjarnt sko. Mér finnst það sanngjarnt persónulega. En þú veist, það sem bara máli er að
þetta tímabil sko, þú veist, ég man alltaf eftir því þegar ég var í rellunum, þótt ég að mista þessi tímabili, þá fannst mér alltaf sko geggjað að fá að reykja inni. Já, ég var mjög ánægður þegar þú hættir í það mátti nefnilega ekki heima í öllum sko. Það er náttúrulega, það mátti alltaf mjög bent sko, sem var geggjað, það var mjög líp á með réttum. Ég myndi fíla að ég var að fljúa og aftast í vélinu væru gæjar með síkó. Jú, hefði ég gaman að ég geti labbað aftast og fara að míga og sæja ykkur á 2 gæjar með gallabuxum með síkar. Það var í geðu Hólfa vélinu og þannig, þú varst í öftustu 6 þættuna á þetta reykja, svo þetta myndi ekki fara bara yfir allan vél. Jú, var það svo leiðis? Var ekki bara alltaf reykt? Nei, þetta var búið að hólfita niður í restina, það máttur þau reykja aftur sko. Þetta er ekki það stórt svæði sko. Nei, en svo hérna sett þetta á bucketlista, það reykja í flugi. Nei, þá þarf þetta að reynga. Já, þá getur við mætt saman. En þá þyrfti ég að kveiki einni og það er það sem ég ger ekki. Ég er hættur að reykja. Hvað er langt sinna og hefur þau gensunni og þú gert það í sjómast víst, ekki ljúga hlustundum. Við vorum í einhverjum dagina sem þú þurftir að reykja. Ég púaði sígarettu í Eurogarðinum, en svo var það ekki eins og nota sko, það atri. En já, nei, þú tókst ekki onni? Nei, ég hef ekki reykt sígarettu bara síni hætti. Ég bara hendi síðustu rættunni og ég hef ekki reykt eina sígarettu, ekki smóka sígarettu. Hvað er langt sinna hættir? Það er bara góð spurning. Það er örgulega, það sé ekki að vera 5 ára eða eitthvað. Tíminn flýgur sko. Geitungar þeir hata að vindla. Það er mjög gott næstu fyrir erlendis. Já, alltaf ég maður erlendis að byrja með maður kveiki. Ég tók Beekeeper í gerð með Jason Statham. Við ætlaðum að ræða hana, já. Já, sko, Steindi náttúrulega, hann er orðinn of svalur fyrir svona myndir. Þetta er 25 mínútur. Það er ekki rétt. Það er ekki rétt. Jú. Málið er það. Ég veit málið er, ef þú fílar ekki old fashion action, þetta er bara orðið. Sem er ekki rétt. Þá er það leiðilegur, sko. Sem er ekki rétt. Það er bara málið. Á ég að lesa hvað þú sendir? Já, ég skal bara segja hvað ég sendir. Ef þú slekkur til 25 mínútur á, veistu hvað, þetta er tekjuhæsta myndin 2024 af öllum í heiminn. Ég ætla ekki að vera leiðileg við þér. Þessi mynd er náttúrulega bara fyrir, þú veist, úlinga. Það er bara staðfest. Hvað er að gerast þetta? Það er ég að segja það bara. Hún er 16 og já, varst þú ekki að horfa á myndi? Úlingar eru að horfa á Akkur þetta er þessi mynd sem eru úlinga. Því að málega Jason Statham er bara sitt besta. Þetta er bara eins og Meg og svona myndir. Þetta eru úlingamyndir. Meg 1 var rosaleg. Ég var ekki alveg vonað með hérna sko. Látt ekki eins og vilsingur. Hvað meinar þú? Hvað heldur þú að Meg myndir hafa bara verið gegn? Ef að þú orður of cool. Ég er ekki of cool fyrir neitt. Aksjórmyndir, þú veist Krank gott sem er helmingi verið myndið þetta. Krank var frábær mynd því að það var grín mynd. Já, sko, þú klárar ekki svo þetta eru atriðan, nú ætlum ég að kött inn í það. Skömmu síkalmyndirnar, I love it. Málega þetta er svo, ég átti marga vini þú vorum ég að gleyma aldrei, hún á James Bond í bíó og svona, hvaða bull er þetta? Er hann að hoppa af hjólun og stöði? Hvað er í gangi? Með leiði það svo steindi ekki hvernig getur verið vondi kallið verið ungu? Er eitthvað gamalt kall með skem? Það er unglið sko. Eitthvað gamalt kall að hakka einhvern síma. Ég ætla að fá að tala þessum síma. Núna bara erðið, þú ætla að hakka síman það var eitt af dómunum. Þetta var alltaf ungur sem bara skema. Málega það, að þið horfa hans tilbaka. Þú veist, þegar við erum að tala um Commando, við erum að tala um Predator. Þetta er nákvæmlega eins. Nei, alls ekki. Þetta eru myndir, þú veist, ok, Schwarzenegger að berjast þarna við gemuru. Sko, Jason Statham er svalur í myndin. Ef þú kallar þetta grillíkamynd og þú sagði allar aksjómyndir sem gerða að vera Sko, málið það svona mynd Svona mynd er auðvitað ætluð fyrir gríslinga. Við höfum gaman að segja við ólust upp við þetta. Þetta er bara entertainment. Má ekki upp dóm. Þeir eru alveg eins bara, þeir eru á sikkuru liðinu og það er eins og svo oft í okkar umræðan. Það er svolítið í miðinni hjá okkur. Nefna það í miðinni. Vandi kallum að 14 ára kryptóngur. Það var ekki 28. Hvað heldur þú? Ég er sammála Þetta var ekki muni eftir, þú veist, Richie í On Deadly Ground, skilur. Hann var ekki með netskem. Ég heldur sér ekki að fatta, þú ert orðin svo gaman. Já, ég meina þegar þú ert úlingur, þá fannst þér hann gaman. Ég er 4 ára yngri. Já, miklu yngri. Ég meina, vondi kallin þessari mynd var náttúrulega bara hann var 30, hann var 29 ára. Já, hann var 8 ára yngri en ég. Já, þessna finnst hann svo rosalungur. En þú veist að þú ert orðin hund gammal. Nei, en betur, hvað ætlar þetta að segja? Það sem ég ætla að segja er að ég er nær agli. Ég kláraði myndina, ég var ekki of svalur til þess að horfa á hann og slökta á hann eftir 25 mínútur.
það eru atriðana sem ég verða að viðkynna sem eru svo illa leikinn að ég hef ekki séð hana eins og þá er ég sérstaklega að tala gaurinn að í lokin sem í gula gallanum írskur eða skoskur eða eitthvað hann var svona þá hugsaði bara en þau moment kom í öllum aksjómyndum flestu öllum en fyrir mér myndin ég get henni 7-5 það sem ég elska bara er þarna vissi ég bara því svo ekki fokki Beekeeper Jason Statham berja menni 90 myndur að svo mikið leiðilegu myndum að koma þetta er bara entertainment hann slekkur upp á hausnum poppar, horfur á þetta og séð Statham berja menni ég sammála því, það er ég alltaf sammála ég er bara að spyrja þig, þetta er ekki þú setur þetta ekki undir sama hatt og bara Last Action Hero skilur, sem er líka skemmtileg já, þú veist, ég held að þú er bara verið til það mátt ekki stilla upp Arnold við Statham smá spoiler alert, ef þú hefur ekki séð Beekeeper og ætlar að horfa á hana endilega stilti úr að bylgjuna í smástund þú getur ekki verið með spoiler alert því að þú ert ekki búin að sjá myndina ég er bara að segja 25 minútur ræðinni og það er þess að renni yfir þær því að máli er að þú er ekki sagt hún enda reynda má steindega það hann kallaði þetta svolítið hann er að Beekeeper og hann nefndi þessu kjaftaði ekki lengur en er dregin aftur inn í þetta og máli er að það deyr kona eldri kona deyr í myndinni, ég ætla ekki að segja hvernig dóttirinnar er lögga og hún er búin að gleyma þessu mómenti og hætta að syrkja mömmu sína eftir svona 2 klukkutíma og byrja að vinna að kæsinu var í FBI þetta var með FBI fólk syrgir í mismöðandi það syrgir ekki allir eins sko það er eina sem það er best að segja að fólk syrgir í mismöðandi og svo er þetta bara það er ekki allir grænjandi sko þú hópar í vinnuna en málið það, ég er nefnilega að dyrka líka old school actionmyndir ég er alveg með því en þessi sem slík var bara ekki góð ég er að peppa skilur sko það sem ég dyrka við þessa mynd er þetta myndum á gömlu sígalmyndunar það er ekki verið að eyða ómikið tími í aksjónadrið og hann tegur gaurana og hann drepur á 0-1 en málið er þetta er bara, hann fer inn í fyrirtæki hann rústar öllu þetta er ekki hálftíma andriða sem er 2 gaurar hann er alveg að deyja kemur tilbaka, þetta er bara Jason Statham það svalur þessar mynd að hann drepur allar 0-1 það finnst mér líka, en málið er að eins og með þú veist eins og tókst fyrir sígalmyndunar og bara eins og Under Siege skilur þar er hann bara samt líka að setja deginn í örbylgju og segja bara kakan tilbúið það er fyndið dótt líka tala það aftur að þú sátt þetta á einhverju TikTok þú fattar þetta aldrei og horfður á myndina það er fyndið dótt þú ert oftöpp fyrir prumpumangsan okkar sem við ætlum að gefa út næstu jól þú ert einhverlega ekki að vera fullari maður það virðist að markaðu fyrir þetta þú sér þess að nú gerir Statham þessa mynd bara old fashion 90 myndur hann er berra gætrasl og bara entertainment og hvað gerist hann er komið 150 US dollars inn kostaði klinga að gera þetta grenjandur hlátur og allir eina sem ég lesi bara þetta success hjá Beekeeper og fólk veist með akkur er það success ég get lofa fólk veist entertainment þetta flókið það kemur Beekeeper 100% það kemur gríslinga þú getur satt upp allar aksjómyndir þú veist bara Die Hard gríslingamind þú voru að hægt að þú getur satt bara Predator gríslingamind nefnd eina aksjómynd sem ekki gríslingamind hvað er meina? Nei, ég minna þú veist eins og bara hann er að segja þetta bara því hann veit að allar aksjómyndir gríslingamind eins og við erum sammálum eins og bara Oppenheimer og komast hún frábær og Oppenheimer það er ekki aksjónmynd Nei, Dune 2 er aksjónmynd Nei, það er bara svo Star Wars ef það er lappandi tríðinni það er ekki aksjónmynd sko þú veist, ef gæja lemja eitthvað gætrast í 90 mínútur það sem ég elska er Beekeeper aftur á móti er 90 mínútur því að ég nenni ekki að horfa myndir sem er lengri þú nenntir ekki 25 mínútum þú veist ekki eins og hann var sonum fórsetan ég hef aldrei séð bíómynd sem er 2 tímar í einum rygg sko ég vil séf ég alltaf eftir séð í bíó ég skeit í mig og Peppi sem ég las að mögulega starta mér og stafna alltaf grænt og hlátt já, hann er bara góð til að franchise þá var ég bara ok það koma númer fucking 2 herra, svo komum bara óvænt að leikra þetta með hluta hvað heitir hún, Minnie Driver heitir hún það ekki svo var hérna okkar besti maður hérna já, það eru út að hér 3 maður já, hérna Simon Says já, hvað heitir hann? Simon Says, það er bara rísa leikari hérna Jeremy Irons já, Jeremy Irons er í hérna þannig að hefur að hlusta Beekeeper við Egil við mælum með henni já, ég veit, aksjón
Þá myndi ég fara í eldri myndir. Ég myndi fara í eldri myndirnar. En herru, svo við höfum ekki gleyma því að á bjórdeginum 1. mars þá miðasala hafin fyrir þjóðhátíð. Já, það rosalega. Það núna Westman Islands. Westman Islands bíða og Tix.is. miðasala hafin og þið fáið miðan á þjóðhátíð að besta verðinu í dag, það nokkuð ljóst. Þetta ekki 150 ára ammæli eða? Jú, þetta verður einhver risa hátíð. Hvað kostar miðin á þjóðhátíð? Það er ekki bara staðfest, verður við ekki á 150 ára ammælinu? Þjóðhátíð, miðin Nei, það er ekki bara kostar staðfest okkur. Hvað segir maður heyri í okkur? Sko, miðin kostar 20 til 40.000. Já. Og núna ætla ég að svona að þú speiklar raunni hátíðir Þau komum við VIP-passa. Það er vel gert. Sko, ef miðin, ef þú færi milli miða Helgapassi er 29 og VIP-passi 39. En þú veist að þú pælir Hvað var það þegar maður var að mæta hann í síðan tíma? Hvað er VIP-passi? Það er veistla, fara að hitta artistana og kíkja bak við En hérna, Það er ekki auðvitað. sko, 30 skall fyrir 3 daga tónlistaveislu er bara frekar ódýrt að þú pælir í því með við hvað kostar á aðrar útiháttíðir annars staðar, skilur. Já, veist. Þetta er það er bara Já, svo þetta er líka, má ekki glemma því þjóðhátíð bring your own booze. Já, Þú tekið með þér í töskur. Já, ég meina að þú veist Þetta er ekki ódýrt skral en þú berður það saman með aðra hátíðir Þetta er samt ódýrt, ég meina að þú ætlar að fara á Það er ekki að kalla þetta ódýrt en þetta er á sanngjörnum verði. Nei, ég er að segja að þú ætlar að fara til dæmis að sjá netuna í Hörpu eða Rottweiler í höllinni. Bara þeir 2 tónleikar eru komnir meir en þetta, skilur. Þannig að þú ert að fá þarna rosa mikið. Þetta er skemmtilegasta jammið á árinu. Það er þessi ástæðan fólk mætir hana. Það er bara, veist, það borgar bara það veitir að fara í álur enn teim. Já, þú ert að fá fullt hana fyrir penningin. Það er bara nokkuð ljóst. Tekja þessi inn á tix.is annars ætla ég að fara yfir í hvað er í þættum. Ég er bara verið slúður í dag. Ég er mikið í gangi. Það er slúður og það er líka íslensk slúður aftur. Það er bara Tvær vikur Inboxið er að fyllast einna, drengir. Og núna þarf ég bara aðeins að fara og fólk að hægja sér. Íslensk slúður heldur betur. Við getum orðað þannig. Heldur betur og hérna ég tísa. Nei, ég ætla ekki að tísa. Ekki tísa neitt. En svo ætla ég líka að vera með móla í erlenduslúri. Já, þú kom eitthvað í lokinn þar. Ég er með herru. Ákveður það komið móla í erlendaslúrið þegar ég er að toppa mig viku eftir viku núna. Egil sagði daginn að þú er aldrei verið ferskar í slúðurinn. Nei, þú ert ferskur. Já, en er ekki með einhverja 2 bestu slúðupakka í röð núna? Það er ekki oft sem ég hugsa í fyrstu umkomu hvað ég hlakka til að heyra slúðrið. Það gerst ekki oft. Nei, þetta er bara það er að gerast núna. En hérna, þetta er Michael Culkin. Þannig að þetta er bara eitt svona sem ég er búin að vera. Það má alltaf bæta honum við. Við erum með klefa þar sem við dustum rikið af Facebook-grúpunni, ég og Steindi. Það er alltaf gott comedy. Já, nema núna náðust eitthvað myndband af okkur að vera að kissa kött og menn voru ekki sáttu við það. Föstudagslagið, talandi að íslensk slúður sem er comeback, að þá er föstudagslagið líka með comeback því að Jóhanna Guðrún kemur aftur og með nýtt lag núna, hún var með Zombie í síðustu viku og hún ætlar að vera með föstudagslagið fram að Mamma þarf að jamma og það lag sem fær mesta hlustun á Spotify verður tekið á Mamma þarf að jamma og talandi þá tónleika þá er það bara inn á tix.is, tjekkið á því. Við erum með spurningkeppni Gilsarans, hvað er þar? Það er út af bjórdaginum King of Beers. King of Beer. Það er King of bjórdaginum, King of Beers, bara þú veist. Og málið er að það er smá pressa á Stoney. Vann hann að segja sko, jafntefli hjá okkur í King of Christmas Beer. En svo vann blöð 2021 6-5 King of Beers. Hvernig getur við með King of Beers þegar þetta verður ekki verið á föstudegi síðan 2013 stæður? Ég veit greinlega að þú verið stutt á milli sko. Allavega að þú verður aldrei unnið Steinþór, aldrei. Það væri gaman að vinna. Verður að setja það í stand núna? Já, ég reyni. Ekki? En Egil, það er 1. mars. Það eru mánaðamót. Það eru allir í gír. Það eru allir í álur í gír sko. Já, ég ákvað að taka enga sjansa í fyrsta lagi. Þetta Rain on me, ég okkar hörðustu átándu vita þá er þetta fyrsta lagi sem að spilaði í FNÍ 5 blöð Rain Over Me sem segir okkur þetta kannski ekki nýjasta lagið en ég veit að þetta lag kemur alltaf ekki í rinn og beint á biffan. Já, og það er 1. mars þannig að maður beint á biffan. Nei, veistu, ég fór beint á biffan mástu eftir eftir þann þá, djöfull var það gott og Sves með dönsuðu upp á borðum. Það var alvöru, djöfull var það gaman. Herru Já, miss those times. Við ætlum að fara hins vegar í slúður núna, drengir, og það er pressa því að Egill og Steindi hafa verið að tala alla vikuna hvað eru búin góðir slúðupakkar hjá mig síðustu 2 vikur
En ég held í bestur undir pressu, drengir. Það ekki? Já, eru þið ready? Já. Ég ætla að byrja slúðupakkan á Hailey Bieber og Justin Bieber. Okay. En ég munið eftir leikara sem að kalla sig Stephen Baldwin. Þetta er uppáðs leikara minn. Þetta mann eitthvað. Já, þetta er Stephen fucking Baldwin. Já. Við séum þrísóm með það. Hann var í þrísóm, hún var góð. Hvað hétt hún líka hérna? Bæjadón, eða hvað hétt hún? Bæjadón, já, rosalega líka. Frábær. Það leik bara ekki lélegri mynd. Jú, hann leik ekki. Bæjadón er góð. Stephen Baldwin. Stephen Baldwin hefur ekki sést í góðri bíómynd í svona 30 ár. En ræstist inn í svona kvelvingu, eða þú veist svona tilraun. Já, allavega þá var hann hann var sennilega að skýta eitthvað á sig. Því að, dóttir hans, Hailey Bieber og Justin Bieber eru mjög pirruð út í hann. Því að hann bað fólk að biðja fyrir henni og Justin Bieber. Biðja fyrir dóttir sinni og Justin Bieber. Hann er Jay-Z, maður ekki? Jú, hann er mjög trúaður. Og hann gerði þetta sem sagt í fæslu á Instagram story á dögun. Og það sem hann var að segja hérna sínu fólki sem að fylgja honum, hvað ætla hann sé með marg á Instagram? Ég var að fletta Hann er með svona 5 miljónir. Nei, Stephen Baldwin, hann er með svona 200.000 manns kannski. Stephen Baldwin, þetta var náttúrulega, þetta fyrir grammi náttúrulega, fyrir bara interneti þegar hann var í Bæjadóm. Fullt af fólki sem að núna hlusta á hann að þátt að veit ekki eins og hver þetta er. Stóri bróður Alec Baldwin. Já, og það núna náttúrulega allir slúðumiðlar bara allan heim að reyna að lesa í hvað hann átti við. Ég trú ekki að ég sé á réttum akkántina. Hvað er þetta með? Nei, það meikar ekki sen sko. Hvað er það? 124.000. Já, hvað sagði ég? 200? Ég getur ekki verið að þetta sé Stephen Baldwin. Gjáð honum follow. Ég trúi þið ekki sko. Gæði honum powerful Nei, þetta hlýtur að vera eitthvað kjaftaði. Þetta er rannsakað. Samt tikkurinn að blái. Hann er ekkert þetta. Hvað með Stephen Baldwin 7? Fólk veit almennt ekki hver hann er eftir að Instagram kom. Ég fólk ekki sé Bæjadóm og Já, en fólk veit hvað það er núna Slapshot 2 Hann er pappi Hailey Bieber sko, sem að hét Hailey Baldwin. Já, þannig að það er eiginlega svolítið slúður að núna eru allir slúðumiðlar að reyna svona að velta fyrir sig hvort að Það er ekki við niðurstu í þessu? Nei, var þetta miscarriage eða eru það að hætta saman eða er vesen þannig að fjölmiðlar vestanafs eru svona að reyna að rýna í hvað hann meinti þegar hann fór inn á story á Instagramin sinni fullur og bað fólk að biðja fyrir dóttir sinni og Justin Bieber eins og að væri vesen. Þetta hljómar eins og drunk post af því að honum leið eins og kannski leið honum eins og þau væru að svona hverfa frá Jay-Z. Akkur fyrir beint í drunk post að því þetta er svo skrítin póstur. Þú getur ekki farið og sagt bara biðjum fyrir þeim á þess að segja neitt meira. Þú getur ekki setið hérna og sagt hann að fullu. Það er ekki komið fram að segja þetta er eitt frægasta fólk í heimi. Já, en ég veit en það er engin miðill nema þú í okkar miðli minnst á hann hafi verið fullur. Nei, ég minna, hvað eru miðlandir að segja? Ég er búin að lesa þetta á svo mörgum stíðum. Hvergi sé ég Stephen Baldwin with a drunk post. Nei, ég myndi giska á að það væri Er það að delete þessu postið? Þetta var á story. Þetta var á story. Þá er þetta 100% En sko, ímyndaði það blöð. Segjum að þetta sé eitthvað alvarlegt bara alvarlegt mál. Já. Þá er þetta dóttir hans er brjáluð út. Já, þá er þetta náttúrulega ennþá förðulegra. Hvað virðist vera alveg farin svona. Ef þetta er alvarlegt er þetta alveg galið. Það er rannsaka kantinni sko. Er hann farin? Já, virðist vera eitthvað tæpur að staðan sko. Það er málið. Anskutin. Jæja, herru. Ef þið voru að lenda kannski segjum að þið voru að lenda í ykkur alvöru viðbjóði og þetta er bara svona fjölskyldan eitthvað að díla við eitthvað, hann hendir í þetta. Já, en svo hvað myndir að Kitty Brits myndi bara hendi þetta? Nei, bara pappi kann ekki á Instagram sko. Nei. Hann er ekki á Instagram. Það er fáir í Hollywood sem höndla, þú veist, að leiki í mynd og success, það er bara, ég verð að gefa Kilman blöðasamt, hann er búin að læra að setja inn á story á Facebook, ég veit ekki hvort það hefur verið gott pappi minn var að læra það líka. Það eru skriktnir póstur að koma þar sko. Tjöfullar að fyndi maður, ég ringdi hann daginn sko, af því að það kom alltaf bara mynd af skó og ég ringdi hann og sagði, hvað er málið minn á skó, strigaskó sem þú ert að posta hana? Já, ég ætlaði bara að taka mynd af hann til að muna, ég var að spája að fá mig svona skói þú settir þetta í story. Hann eitthvað, já ok, hvað minnur? Það sjáu þetta allir. Já, það skiptir ekki öllum máli. Ég bara, ég vil ekki hendur svo út. Nei, það skiptir engum máli. Það var með alveg sama. Skór í story. Sem hann var að spája. Já, það var svona meta. Herðu, það er hérna, við höfum aldrei rætt þetta drengir, því að ég er svona, kann ég náttúrulega, hann er bara veikur. Það er bara staðfest. En kærastans, Bianca Censori, hún er bara ekki leifð á allar tískuháttíðir og fleira í dag því að hún er aldrei í fötum og núna, þetta hérna er það nýjasta, sjáu þetta, hún er basically í svona gegnsæðin sokkaböksum og engu undir.
Það er, Já, ég veit og hann er náttúrulega alltaf með skíagrímu Já, þetta er stór og í svona einhvers konar rúbbi vesti. Nei, þetta er bara oft Ángrís, Já, þetta er ekki hægt nei, maður veit ekki alveg hvað er að gerast þetta sko. Nei, ég er bara vorkis Herru, ég nenni ekki að ræða þetta Við ætlum að fara í hitslúri Já, eru þið búin að vera að hlusta eitthvað á Jay núna? Nei, var hann ekki að gefa nýja plötu? Jó, ég er nefnilega á eftir að taka plötuna sko. Ég er bara svona rétt renninni en ég á eftir að svona alveg taka hann inn sko. Hann verður aldrei tekið af hann er tónlistarsnillingur sko. Já. En herru, svo er það að loka slúðupakkin Það er búið spil hjá Romeo Beckham og Mayan Regan Sonur David Beckham Já, þau eru hægt saman En hann er með tattu á augunum með ömminar. Nei, það er viðbjóðurinn bróður hans Viðbjóður, akkur tala Já, ég veit ekki Ég byrst afsökunum Já, ég veit að hlusta og segja hann viðbjóður Nei, hann er kannski ekki að hlusta. Já. Sko, hann er ekki að hlusta. Þetta er ekki Brooklyn, þetta er Romeo En Bjöggi er að hlusta og Beckham er besti vinnur hans, þannig að hann þekki strákast. Hann tók þetta tilbaka strax Hann gæti easily heyrt af þessu. Ég tók þetta strax tilbaka Ég sagði það sem að ég var að meina er að þessi tattoo hans finnst með viðbjóður Hann er með tattoo af augu ömmu hennar En hérna Ok, þetta er sko, þú lítið fjallaður Romeo og hinga til aðalega Brooklyn Þau eru hægt saman eftir 5 ára samband og það var vist eitthvað rifrildi sem var til þess að hún flutti af heimilegra og þetta var vist það alvarlegt rifrildi að nú er þetta bara búið spil Þau hættu saman daginn líka byrjuði aftur saman þau eru búin að vera saman sem voru 16 ára og já, þetta er 5 ára samband sem að er bara Það er búið Já, Romeo spáða samt í því, þú veist, þetta er bara þau eru jafn gömul og ég þegar ég byrjaði 70 mínútum og það er bara, þetta fyrir bara í heimspressuna þau eru að hætta sig, þetta er agalegt Hvað eru þau gömul? 21 árs Já, þetta er, þú veist og við erum að fellum þetta á Íslandi Það ætti nú að vera nánast einhver svona óskrifur regla að vera ekki að skrifa kærustuböð fyrir ná allavega 30 eða eitthvað sko Já, það er óskrifur regla það er búið fjallum Bieber síðan var hvað, 14 ára Já, ég er að segja það er náttúrulega algjörlega galið En þetta var slúðupakki dagsins Ég hefði getað líka farið inn á að Kevin Costner er að leggja allt undir í nýjustu myndina sína en það fór inn á mest lesið á Vísi og ég held Já, ég sá fyrirsögnina en ég klikkaði ekki á það Það var all-in að betta sjálf á sig Hann er búin að veðsitja húsið og sko trailerinn er sturglað Veðsetja húsið? Já, hann er all-in Sko, þetta er basically Kevin Costner komin í Zero Nei, en þessi trailer Treystu mér, hann er að fá þetta allt tilbaka Þessi trailer, þetta er svona myndi á Dances with Wolves, ég held að þetta verði eitthvað rosalega trilógía Basically, sko, hann skrifar, hann leikur, hann leikstýrir og framleiðir Já Og þetta er svolítið þannig að við þurfum Já, hann er líka, hann er með comeback Hann er búin að vera rosalur hann í þáttunum Yellowstone Já, geggjaða þættir hann Ég held að þetta verði algjörð success Og ég held með hann En ætlaðu þú að bæta ykkur við hérna áður fyrir mjölsingar? Já, ég ætla að vera með eitt móla Kölkin Hvað er að frétta okkar besta? Herðu, það er náttúrulega mjög skemmtilegt sko Og ég vissi þetta ekki Já, mjög jákvæmt Þú veist, jákvæmt skiptir er lengu en svona skemmtilegt Vitið hvað hann heitir? Macaulay Culkin Já, vitið hvað hann heitir bara legally? Nei Hann heitir Macaulay Culkin Ok, það er hans nafn Svo prestin að stama Hann breyti nafninu Macaulay Culkin Macaulay Culkin og hann gerði þetta sem sagt 2018, þetta fór fram hjá mér held 2018, í kringu það og hérna þá var hann með einhvern leik þar sem hann ætlaði að leyfa aðdöðandum að velja millinafn, nýtt millinafn eða bara nei, millinafn, afsakið þú veist, hann heitir bara Macaulay Culkin og fólk, það sem vann þá atkvæðagreiðslu var Macaulay Culkin þannig að hann heitir Macaulay Culkin og að þú ferð inn á bara Wikipedia þá er bara, nafnið hans er bara Macaulay Culkin þetta er bara nafnið hans hann er eitthvað tæpur Herru, ég er ekki tæpur henda í Þannig að fannst ykkur þetta ekki skemmtilegt Sko getur verið basically Steindór Róar, Steinforsson, Auðun Blöndal Egill Einarsson, ég vil fara í keppni hvað millinafnið þitt ætti að vera Egill ég ætla að byrja með þetta í blöggast En mér að þeir getur báðir fengið ykkur millinafn Ég er með millinafn, Blöndal Já, ég meina, þú veist, það má alveg vera með það er tætt að vera með 5 nöfn, sko Allir vantar svolítið millinafn Sko, akkur votum við ekki og fá millinafn á Egill Ég meina, skiptu nafn, hverju skipti það? Já, ég meina, það er enginn á Íslandi skipti oft nafn, hann var Störi og Þykki og komið tíma Mér finnst þetta bara að vera eins og að fá sig tattoo, skilur við bara hendinu millinafn á mig Skuldum auðlýsingar, svo fyrir við í Klefa og Íslensk slúður, ekki missa því Það held ég þeirra að hlusta FM 95 blöð hér á FM 957 og við Steindi erum mættir inn í Klefan og erum því ekki í beinni útsendingu núna og já, ég er ekki bara, ég segi nú ekki galsen, erum við ekki í gýr hérna? Já, við erum í bullandi gýr Já, tilbúinir í eitt gott símat Já, ég meina
Við erum búin að gera þetta í Nokkur ár. Meir en 1 og 2 sko. Já, við vorum Hvernig heldur þú, hvað ertu búin að gera símaðið bara lengi? Við erum búin að gera þetta 20 árið. Já, allt og lengi held ég bara Svo gerir maður þetta líka stundum nefnilega bara off-air sko. Nei, það er nefnilega að finna, það ger ég aldrei, það er bara þú Er það? Já, ég er ekki að gera símaöfnum að, veist eins asnalega hljómar, þá ger ég ekki símaöfnum þegar ég er í vinnun sem að hljómar ekkert alltaf vel. En hefur aldrei verið búin með 2-3 og bara, heyrðu, nú tökum við hérna, sendum eina rullu. Ég aldrei gert Nei. En sko, við vorum að tala þetta fram með að fara í Facebook-grúpuna. Hún hefur fengið smá pásu. Við komumst að því hérna á sínum tíma, það eru öll hverfi og alla götur og bara öll bæjarfélög með hverfisgrúpur. Bestu grúpurnar. Það eru bestu grúpurnar og við höfum svolítið verið að vinna með hundin. Ég ætla að breyta því í dag og hafa þannig að má ekki vinna með hund. Ok. Nei, já, það var þarna, já, einmitt, það var eitthvað vesen á hundinum og eitthvað svona en sko, ég samt að spá að vinna mitt í en eigum að taka þann pólinn að við ringjum og það er eitthvað vesen á þér þess að á okkur, en ég ringi eitthvað bara við erum að reyna að fá backup Við erum að reyna að fá bara aðstofn á síðunni það er bara, það er verið að drulli við þig og eitthvað taka upp hanskan fyrir okkur Já, bara eitt like frá einhverjum Ok, sko, ég er nefnilega á því að mér finnst eiginlega betra að taka plásturinn af snemma Já Þannig ég er alveg til að byrja þetta ef við erum báður að fara í þetta Já Ok, það er Það er að vinna með kött, Hvernig þessu Þú varst að segja Það sagði ég ætla að vera um köttinu Ok, það er, tekum á síðan Jón Simón Jú, þetta er hann. Já, komdu sæll og blessaði Balli Braga hérna. Hvernig sæk ég að þér? Bara allt í lagi. Það ekki? Jú. Ég ætla að tjekka, ertu búin að... Þetta er svo leiðilegt dæmi, maður. Getur þetta verið pinnandi eitthvað? Varstu búin að fara inn á hérna, hverfisíðuna, Facebook-grúpuna? Vittu, hvað er þetta að tala um? Það er vídeo af mér hérna inn á Facebook-grúpunu, Guðnunni, Reykjasíðunni. Ég bara þekki það ekki því að ég er ekki inn á neinni hérna grúpu. Já, ok, þú ert ekki inn á hverfisgrúpunni? Nei, ok, það er sem sagt náðist það með vídeo hérna kötturinn Ásdísar. Ég sem sagt tek hann upp og ég er með eitthvað svona, ég held að þetta hafi verið skýrið eitthvað djöfullin sem ég er með sem sagt svona á kinninu og eitthvað og hann byrjar svona að sleikja það. Já, ég veit ekkert sko. Nei, nákvæmlega og ég... einhvern veginn leifónum bara, leifónum að taka skýrið af kinninu eitthvað og svo er þetta komið eitthvað svona variður á mér og ég sé að hann er með eitthvað djöfulinn líka hjá sér þannig ég byrja svona að sleikja hans tilbaka og nú er allir að saka með maður verið sleik við köttin en Ásdísar, ég skil ekkert hvað er í gangi hérna. Já, þetta er nú bara að segja mennum að það maður á að passa sig hérna þegar fólk er með síma annars. Ég veit það, ég veit ekki, ég ætlaði að tjekka, veistu eitthvað hver var að taka þetta myndband því þetta kemur frá Anonymous. Anonymous, það er eitthvað sem setur þetta inn á þess að vera undir nafni sko. Ég bara hef ekki hugmyndina, ég veit ekkert, ég er ekki inn á þessari síðu. Nei, þannig að þú varst ekki af tilurðum að reyna sinni. Nei, ég skilji, þannig að þú varst ekki búin að sjá eitthvað Balli Braga í sleiku kettin einn í hverfin. Nei. Þetta er alveg ógæslegt, eins og ég sé bara eitthvað, kattarpervert. En ég meina, það hlýtur einhver að hafa gert þetta byrju heima hjá þér eða eitthvað sko. Nei, ég er sem sagt Ásdís sem á köttin, ég þekki hana nú ágætlega, hún er nú ekkert svo reiðið yfir þessu, en það er allir brjálæðir í kring eitthvað, það fólk er alltaf að móðgast fyrir hönd annara. Og allir að tala bara Balli Braga í sleik við köttin og eitthvað svona bara ógæslegt og fullt af, ég var að spá gætur farið inn á grúpuna og tekið upp hanskan fyrir mig. Og sagt bara Balli Braga er engin kattaperverst og... Ég ætla ekki að skipta mér að þessu, það er alveg á hreinu. Af því ég er að segja ég myndi aldrei Nei, það er ekki mitt að gera það sko. Það myndi hjálpa mér svolítið sko. Já, en ég myndi sagt bara ég get tekið upp hanskan fyrir Balla, ég er búin að þekkja hann og þessi mörg dýr í kringum hann og hann er ekkert eitthvað í sleik eða að fylla í einhverjum dýrum sko. Það er ekki rétt hjá þér, ég get ekki sagt þetta. Nei, ég hef aldrei gert það. Ég er að segja, ég hef aldrei farið í sleik kött. Já, ég get ekki sagt þetta því ég veit ekkert. Nei, þetta er svo leiðilegt. En þú voru að finna þennan aðila sem að... Ég veit að mér vantar bara svo backup á það maður. Mér vantar svo backup að því að bara vera að segja slæmt sko. Að því að vídeo lítur ekkert alltaf vel út sko. Það er eins og við séum í sleik en hann er bara að taka skýr af mér sko. Ég var með skýr í andlutinu. Og svo var hann með eitthvað djöflin að í viskhárunum með hvað sem þetta heitir og ég er að sleikja það. En sko, hver náðu þessari mynd? Það var Anonymous, þannig að ég var að spá í, það er einhverja... Ég meina, hvað gerðist þetta? Það gerðist fyrir utan húsi í Ásdísi, hún er í Reykjasíðunni líka. Ég tók hann bara upp eitthvað, ég vissi ekkert að hann myndi fara að sleikja mér andlitið. Hvað kjafta er þetta? Er ekki 2024, er ekki fullorðið fólk?
En það er nefnilega, þetta er þessi helvítis myndavélar í þessu símum. Ég veit alveg óþólandi, það má ekkert lengur maður. En hvað nennir þú að fara inn, þú ferð sem sagt bara inn á hverjuskupuna að reykja síðan og nennir að segja, þetta er topp náðingi þessi gaur og hann er ekkert verið að fylla í dýrum í kringum mig. Ég get ekki sagt. Ok, takk fyrir það Jón minn, ég kann að meta. Ekki málið, ok. Ok, bye. Þetta svo það er litt Ég fyrir að tala eins og Danny Glover getur til old for this shit, mér liður bara illa allt fínt. Nei, ég meina þú veist, hann vildi náttúrulega ekki tötsa á þessu máli hann nefndi ekki að fara inn hann var þreyttur á símónum. Já, hvað ætti samt hann að gera? Átti hann að fara bara inn á Facebook og segja því að ég sá hann aldrei í Sleiku kött? Nei, hann átti að taka, ég var svona vonast til að hann myndi taka upp hanskan, verið með að ljúga, hann er oft séð mig í kringum dýr og væri ekki dýr svo. Vilt þú fara í Símon líka? Hann heitir reyndar Jón Símon. Já, ég hef ekki að halda nafni. Já, reyndar, fáur eftir þetta. Ég hef búin að ringja svo margir. Það er að vera eitthvað nýtt nafn á þér. Má sjá. Ok. Hvað viltu fá? Ég má ekki fá Símon. Baldur bara? Já. Ekki tótt nafn. Jó, flott nafn. Þekkir eitthvað góðan Baldur? Já, ég má þekki alltaf einhvern Baldur. Já, Balli bra. Herðu, má sjá. Ok, ég ætla að finna eitthvað inn það. Já, ég var að tala á ég að taka Sleiku kött, eitthvað nýtt dýr. Já, þú bara, do you, maður. Já. Já, halló, hver er það? Baldur heitir hann. Baldur? Já. Blessaður, Þór heiti ég, Er þetta ekki örugglega, er þetta ekki á skipalegnum? Jú. Já, blessaður, Þór megin, ertu búin að sjá þetta inn á bæjagrúppunni á Facebookinu? Nei. Hanskotin, það er enn eitt vesenni sem tengist mér þar og sem er, bara ekki réttlátt. Nú til að, ertu þú inn á grúppunni, það ekki? Jú, þannig að fljóstagshérar. Já, nú er fólk að segja að ég hafi verið í sleik við kött sem er náttúrulega sem er galið. Vittu við, hafi verið í sleik við kött sem er náttúrulega galin pæling. Og það er verið að tala um að það sé bara þannig að hafi einhver sé það og ég mér langaði bara mér langaði fyrsta lagi að segja hvað gerðist þarna því að þetta er náttúrulega ekki satt, ég er að hringja hérna út að ég basically hitti köttin hjá nágrannum og ég er að gera TikTok, ég er að stundum í því og ég ákvaði svona eitthvað að ég sé köttin þarna, ég er að klappa honum og eitthvað og ég tek hann upp og ætla að taka bara svona mynd af okkur þarna og ég byrja með kýtlar bara við það einhvern meginn aðeins þannig ég er okkur þegar ég er að opna munninn og sleikir hann upp í mig þannig að fólk er að tala um í rauninni að ég sé hafi verið í sleik við köttin ég var að hugsa hvort að þú getur komið hann inn og bakka með þessu upp sett hann inn komment að þú þekki mig og ég sé ekki hafi ekki þennan mann að geyma Ég er ekki alveg að fatta hvaða mann ég er að tala við Þór við þekkjumst ekkert Nei, hvar býrðu? Egilsstöðum Ég var spókst að geti sett þetta bara hent þar inn þú veist þetta var maður ekkert í sleik þetta við kött maður, hvað er glist það maður ég var að taka TikTok svo er ég bara eitthvað eins og ég segi ég er að halda niður í nærra, opna eins munnin eitthvað, hann sleikir upp í mig og fólk er eitthvað að missa sjálf yfir þessu Þetta lítur ekki vel út Þetta lítur illa út en ég er að spá í bara hvort að þú væri til að henda þarna inn allavega og gera like á statusu minn ég var að segja að þetta væri vilsa hvort þú geti sett þar komment þú þekki mig og ég sé ekki ykkur kattasleikir Getur þú gert þetta fyrir mig? Já, ég ætla að skoða þetta Já, ég basically bara Ég er aðeins upptekinn Já, ég basically bara segja að þú getur sett að þinn kommenta ég hafi ekki verið að einhvern sleiku kött og var að fylla við kúlutrónu Já, herðu, nú þarf ég að fara að gera annars Já, en herðu, get ég ekki treyst á þið Ég ætla að skoða þetta Já, en Baldur, get ég treyst á þið samt fyrir því að ég er að safna fólki hérna til að segja því að þetta var ég ekkert að þessu Ég meina, þú veist, það er alveg ég er út á götu maður að bíða eftir mér núna Já, en ég var basically að klóronum á maganum hefði ég nú haldið en ég veit ekki hvað fólk fyrst með fólk verið alltaf en þú veist, þannig að þetta lítur náttúrulega ekki vel út af því ég var að klóronum og ég var að gespa þannig að kemur náttúrulega út eins og ég hef verið í sleik og nutta honum kúlutan Ég hef útskýrt allt fyrir mér, ég ætla að skoða þetta Já, ef ekki að hafa þetta bara opið ég geti sendir innmætt í grúpuna
Þannig að þá er þetta Nei, heyrðu, nú verð ég hægt að tala. Það er maður hérna sem býður eftir mig. Ég skil þig, það væri gaman að myndi bara að læka þetta allavega. Bara svona, ég sjáum bara til. Góða helgi, vinnur, og takk fyrir þetta. Ásamlega. Já, bæ. Sko, hann vildi ekki tala við þig lengur. Sko, þú fórst alltaf meira og meira. Hann var að hitta einhvern út á Þetta er svo gott. Er Facebook-grúpan að síkja sér til síðast það? Já, sko, er hún orðin þunni það? Ég veit það ekki. Hvað? Það okkur varst að koma í kúluþrán. Eru kettir með eistu? Það veit ég ekki, maður. En nú spyr ég for real. Nei, ég alveg, ég held Ég var að sé kött með eistu. Ef það er hérna, hvað kallar maður högni? Þetta er högni. Eru það eistu? Já, ég meina, það hlýtur að vera. Ég hef bara ekki séð kattarist. Nei, þau eru ekki eins og hundum eitthvað í Englandi. Er þetta ekki bara eitthvað svona lítill pungur undir hárunum eða eitthvað? Og varst þú eitthvað klórónu þar? Já, ég meina, hvað átti ég að gera? Ég var að missa hann á línunni. Sko, nú þarf ég bara að fá að vita það. Hvort að ketti sér meist ekki. Já, það lítur að vera maður. En ég, hérna, nei, ég meina, þú veist, þetta kom náttúrulega bara ítl út fyrir minn mann. Akkurat, en þú ákvæmst að fara bara beitu köttir eins og ég. Þú sagðist ekki vita hvað Þetta er kannski orðið þund. Ég sagði ekki bara saman þú. Já, nánast. Þú varst að gera eitthvað TikTok. Þetta var Facebook-grúpan. Og við ætlum að erum hætti með hundana. Kannski erum við bara hætti með grúpuna. Ég meina, já, þetta er orðið svolítið barnalegt, sko. Já, þetta er orðið svolítið þund. Vonandi að það eitthvað gaman að þessu. Þetta er King Bruno Mars með 24K Magic. Herðu, er ekki komið tíma á eitthvað nýtt fyrir Bruno? Þetta er svolítið áramótalegt lag. Já, ég fíla hann. Ég gerði grína hann þegar ég var að byrja F95 blöð. Ekki lengur? Nei, I'm a huge fan. Það er búið? Já, en ég held að það sé komið tíma á eitthvað nýtt frá hann. Ég er á því að þegar hann og Beyoncé voru með halftime showi, það sé að besta síðan svona bara síðan Prince var sem við hann. Já, hún er komin í country. Já, alltaf gerast. En það er hins vegar komið. Ég held að verðum að fyrir Íslands slúður, en að það koma curveball. Við viljum að fara í spurningakeppni Gilsans. Það er rosalegt. Já, svo er hér rétt handa hodnið bæði Íslands slúður og nýtt föstudagslag með Jóhannu Guðrúnu, og það var Egill sem ekki að velja núna, og það er Run. Já, ég held að sé rosalegt. Hún sagði líka síðan, hún har aldrei sungið það, sko. Það er challenge fyrir hana sem er gaman. Já, meirum þá eftir. Hvað var þetta? King of Beers? Já, þetta er orðið seasonal keppni. Ok, bara hvort okkar fílar bjór meira. Já, þetta var ekki bjór. Ef ég verið að bukki, þá myndi þetta vera 50-50 bet. Já, 1.80. En það, sko, þetta var það kannski náttúrulega nýju lífstillinni á Steinþóri, sko. Það er eina hann. Hann drekk, eina í dag bara, því ég líði ekki að hlustendum, hann kallaði þingu í dag þreytu. Það er svona munun. Já, málið er að það er rosalega munur á því að ég tala aldrei um að hætta að drekka. Já, það er alveg einhver sem getur fundið hérna núna að þú ætlar ekki að drekka í febrúar og ætlar að vera edrúar. Já. Það er alveg að finna þá klikku held ég. Ég bakkaði út við því samt. Já, það er létt að bakka alltaf út. Já, en málið er þetta, eins og við höfum alltaf sko málið, það sem við þrýr við espum gott annan upp í hlutum. Þannig að ef við förum til dæmis, við segjum, herri, við fórum út að borða, þá erum við komin heim 1-2 í staðin fyrir að vera komin heim kl. 11. En veistu hvað ég held Steindi á sínum tíma? Ég held að væri enginn með meiri tilkynningarskyldu en ég. Þar til ég kynntist þér. Það er enginn sem tilkynir meira hvað er framöndan og hvenar hann ætlar að hætta að drekka bjórir og hversu margan ætlar að fá sér og allt því sem fylgir, sko. Thank you. Þetta var ekki rós. No, thank you. Hvað er að því að tilkynna koma svo að gera? Það var gert grínað mér fyrir þetta á sínum tíma, en þetta er kannski bara rós. Ég er með tilkynningsskyldu. Ég segi alltaf þegar ég byrjar að finna á mér. Ég segi alltaf við ykkur, ég bara byrjar að finna á mér. Ég segi alltaf við þig. Þú reyndar að segja það alltaf. Ég læt ykkur alltaf við þig. Ég bara að finna á mér. Þú segir okkur alltaf, sko. En ég læt ykkur alltaf vita að ég þarf að fara að pissa. Heyrðu þá, ég ætla að fara að pissa. Já, þú tilkynir rosalega mikið. Þú ert búin að tilkynna ykkur hvenær þú ætlar að hætta í Lönns í október sem er eftir 8 mánuði. Ritskekstaður sem er 19. október. Sem þetta er skellur, sko. Ég held að Ritskekstaður væri bara þannig dagur að þetta er sko, þetta er þessu hardcore dögum. Nei, það er bara Steindi búin að eyðileggja Sjáum hvað gerist eftir 8 mánuði. Ég ætla samt að segja ykkur eitt. Upprunalega var pælingin var alltaf, þetta er fjölskyldudagur. Þetta er basically, ég sá alltaf Klambratúnið, Ritskekksbúningar, allt þetta. Af því að öllu langur á Klambratúnið meðan október. Nei, ég segi, þú veist, ég sá alltaf fyrir mér að þú ferð og þetta er rauður dagur, þetta er fjölskyldudagur. Reyndar er Ritskekksdagurinn á laugardegi núna sem er rosalegt. Já, en málið er að þegar við héldum upp á Ritskekksdaginn,
Hann fór úr böndunum sér Við hittumst í hádeginu og ég kom heim til mér klón 2 nóttina eitthvað. Á viðbjóður Það kalla ég að fara úr böndunum. Það var talandum beers. Það var nóg af þeim þar. Það er King of Beers. Sko, málið er að þeir eru að heyri í okkur Innesmenn sem eru með Ritz Kegs og það er mögulegt samstarf Hvað var að sponsa daginn? Já, þetta er mögulegt sko, salan á Ritz Kegs náttúrulega er búin að skyrocket eftir því byrjuðu með Ritz Kegs daginn sko. Þannig að eiginlega, og við erum að fá $0 þar félagarnir. Byrjum á spurninginu. Það er topic setna mér. Ég býst við millifæslu frá Innes. Nú er komið af King of Beers King of Beers. og Steindi þú eru aldrei unnið. Þetta var að setja það í stand. Blöð er að veteran í þessari keppni. Ég tekið 2-3 í gegnum tíðina. Hefur þið drukkið Volgan Túborg úr bakpoka í brekkunni á þjóðháttíð? Svo er til þess að miðasalan byrjaði í dag. Þjóðháttíðarspurning. Rétt. Og hann er meira að segja bara damn good þótt að sé heitur sko. Allir bjóri í brekkunni góður. Það situr bara með bakpoka, tegir því að nærði einn Volgan, opnar, síðan líka yfirleitt sko. Munið þegar fórum í Dalinn, ég tók með 3 bjóra. Það er að skrifa þessu síðan. Við vorum út að borða. Nei, við vorum út að borða á leiðin í Dalinn og vorum út að borða. Egil sá vínið, það var með allt vínið í bílum. Já, fyrir okkur líka. Og við sögum bara, Egil, hvað tókstu mikið að víni? Hann bara, ég slagja á, ég er með þetta. Já, ok, hvað ertu með? Svo opnaði hann bakpoka. Já, það var einn mann. Nei, það var einn mann, það voru 3 já. Við bara byrjuðum, hvað er þetta rugglaður? Hvað ætlum við að gera með eina bjór? Við þurfum að taka leiðum 8 tíma missjón Ég framöndan. misreiknaði þetta koncept sko. A tad Lloyd. Þú veist, yfirleitt ertu með lítir bara af Smirnoff með þér í brekkuna sko. Það er 1-1. Aldrei aftur bjór eða aldrei aftur jafl. Þetta er hvort myndir frekar bara koma inn í þetta. Hvað er það? Býttu, af hverju þetta? Það er ég stundum með Amazing Twist. Nei, þetta er bara ekki. Og þetta er King of Beers. Þetta er leiðinda Ef twist. þið ætlaði að fá punktana þá var alltaf eðlilega að segja þið aldrei sko, þið viljið alltaf bjórin hana sko. Ég veit, hversu harði bjórmenn eru þið? Ég og mín Því að sko, ef þú vilt eitthvað japlið það þýðir bara að þú ert ekki það harði bjórmenn. Ég og mín fjölskylda við meila bara tekið ákvörðunum að við ekki að svara svona rugli. Þú og þín fjölskylda? Já. Hvað mennur? Nei, bara stórfjölstan. Því ekki, menn þannig þið getur betur og fór bara ekki að svara það. Þú hefur nú bara gert það hér. Það var marg oft, þú bara neitar að svara oft. Jú, það gerist ekki oft, ég var ekki sverst í því sko. Ætli ég fari ekki að auka við rauðvinnið og sterka bara. Og viltu halda jafluninni? Parka bjórnum bara, já. Ok, það er bara seinskili svari og það er bara að halda jafluninni. Þannig að þá, þú fari ekki punkt við það blöð sko? Nei, ég var ekkert að sækja þetta punkt, ég bara reyna að vera hinskilinni. Það er ekki sem átt að lífa þessu hætti það. Já, ég bara, þú veist. Ég er ekki eins og hinu tveirinn sem bara víkja sem þetta spurningu. Ég veist ekki að það var leðilegt. Það er svolítið ræðið við sína fjölskyldu. Ég gerði það nefnilega ekki, en Egil gerði það. Hann víkir svo undan. Þú var staðið núna. Ég feg bara í að sá. Fyrir mig að sá. Bara í redd. Ok, ég fóð ekki búin þarna. Frábært vín. Það var held að segja bara sama blöð. Les blöð taka skellur og það er fyrir sama. Hvað er þetta maður? Svona áfram. Ertu búin að bóka enn einu AC ferðina? Já, því niður. Það er bara staðfest. Það er ógæsleitt að segja það. Það er rosa. Það er spýr þar. Pældu í því. Hvað er þetta? Ég veit það ekki. Ég vil ekki hugsa þetta. Það vilist bara ekkert gerast í þessum vinnahóp nema við séum að fara þanga. Það er eins og menn kunni ekki að bóka eitthvað annað. Það í fyrra, við vorum búin að heita það, ég fara aldrei aftur til Lacey. Í fyrra var ekkert bókað, við gerum ekki neitt. Akkur ekki bara fara til Finnlands eða Þýskalands eða einhver, bara hafa gaman og það er líka alveg kasínó. Það vilist bara ekki vera hægt. Það er hægt að fara í 3 tími kasínó sko, ef menn vilja, en það er líka hægt að gera útlæð mikið á skemmtilegu dóti líka á daginn. Kasínó allstar í heiminum nema á Íslandi sko. Reyndar í ákvæða núna, við erum að fara í maí. Við erum oftast farið í febrúar, það er ógeðslegt veður. Reyndar það einu sem vinnur með þessari ferð, það er alltaf 20 steg hít. Gott veður. En verður samt ekki að fylgja því að þetta er mánudagur, þriðjudagur og miðvikudagur þessi ferð. Það gerir þetta ennþá sorglega. Það er ekkert að fylgja með. Jú, en við náum ekki eins og Sindbad með uppistand á laugardögum. En þú ert út í frí þá er það skýt saman okkur til mánudagur eða laugardagur. Þú missir samt af aukaleikurunum í Everybody Loves Raymond sem eru með frábært standum helgar sko. Það fengum við báðir punktar. Eru þeir Já, allir sem hafa verið í einhverju þá. Ok, 2-2. Þessi er spennandi. Elskar þú beer það mikið að þú getur drukkið 0,0% bjór skellihlægandi? Já.
Það er punktur Steinþór. Mér finnst bara 0% bjórinn orðin ókslega góður. Hann var náttúrulega ekki góður fyrst, en hann er orðin þrjusu góður sko. Ég get ekki sagt því að ég hef aldrei séð Steinda drekkan skellir hlæjandi, en ég hef eins og að séð hann með vennulegan bufi og skellir hlæjandi sko. Þannig að þetta er ekkert í fyrsta sinn og ekki síðasta sinn sem þú ákveður að ljúga hlustendum hérna. Ég skil ekki alveg, ertu að tala Hann spurði, ertu að drekka 0,0% bjór skellir hlæjandi? Já, ég held að hann meint, þú veist, get ég drukki bara 0% bjór og notið. Sko, punkturinn minn er, Ég veit alveg hvað hann annarkvæmt meina. er þetta bara, annarkvæmt drekkur bjór bara til þess að finna áður að hella í þig, eða þú veist bara bjórið það Já. góður á bragðið Það er að þú mun- getur tökið 0,0 bjór einn bara heima að horfa á toppa. Það er munurinn á mér og blöð. Mér finnst bara gott það að verður fá frekar í bjór. Pepsi Max. Og Þá er Blöð allt í henni drekkur fyrsta til að skiptin detta í í það. history of King of Beers að Steindi komið þau því. Já. Þetta grínast það. Thank you. Ok, þetta var spennandi. Hefur það sparkað í hraðbanka eftir nokkra bjóra? Nei, það var nafnilega sem að Steindi gerir stundum. Hann lýgur, hann setur sögur af öðrum sem ég sagði. Steindi. Já, já. Það er ekki hægt að taka neitt á sig. Eða þrír, Þú veist alveg sjálfur, þú tókst sögur sem ég sagði þér af huga og þú bara snýri niður á mig og þú ert búin að segja til okkur podcast allt. Ég hef aldrei sparkað En í ég hraðbanka. gef grænt ljós og reku tánni í hann svo reyður. Ég hef aldrei sparkað í Ég er ekki að tala um eitthvað ringspark, ekki þannig spark sko. Ég hef séð alvöru spark í hraðbanka, það var bara ekki ég. Hristist hann, þannig spark. Já, og það átti að henda honum út. Var það húgimenn? Já, Það er okkar besti maður sko. en ég hef ekki gert það. Var það húki? Já, þú ert búin að segja í podcastum að ég hef verið að gera þetta. Nú því að senda á kös af því að mál er að Hann var ekki eins og nýjastari ferð. Við vorum í Svessi fríka man úti. allt. Sverri Bergman var ekki hérna, Sveppi var hérna og sá þetta. Er það? Hann veit, Sveppi er eini sem getur staðfest hvor ekkert það var. Ég meina, þú var aldrei séð mig sparkir hraðbanka. Á hverju þú að segja það verið ég? Sko, Ég hef aldrei gert það. Ég sé blöð standi í hraðboka. Ég sé hann fari í hraðboka. Já, Ég hef ekki séð Er það allt í einu orðinn einhver glæpur að fara í hraðbanka? Ég hef ekki séð spark í hraðboka. Og Steindi hefði ekki heldur séð mig sparkir hraðbanka. Og það ég er gaman að ég sé það sko. Ég sé spark í hraðboka, það er fyndið. Hvenær sást þú mig sparkir hraðbanka, Steindi? Má ég spyrja það? Nei, ég sko Af því ég þú bara sagði frá þessu í ég hef heyrt Já, hefur þú heyrst það? Ég hef heyrt Já. Ég hef ekki heyrst hellingum þig og ég er bara að segja frá þig eða? Mér minnir að ég hef Hvað sagt sagði þetta? Er það búin að auðvitað allar bæði og vera sparkið í Ég hraðboka? hef hlustað á viðtalvan í podcasti þar sem hann segir bara ég er ekki svo blöð að sparkir hraðbanka Helviti dörti þegar þetta er algjör líf Já, Já, ef sko. þú gefur það, þetta er fyndið sko. Ég meina Það er sko skemmtilegt. Ég hef heyrt tonn En fyrir alla aðra þig Ég hef heyrt tonn ykkur Já, því að félaga. Steindi hefur svo gaman að þegar ég ræði hann í podcasti Manstu þetta umræðinu þegar að hvað var það áttur? Þegar hann kom inn á brjálaður, hvað var þetta áttur? Ekki þegar maður hægja sér á klósti og Nei, það var eitthvað annað Það var rosalegt. Það kom einhver greinin og def að fá hann brjálaður En já, þú varst að henda mér undir ykkur strætó Já, það var ekki svona alvarlegt En það er nú alveg Jú, sko, þegar ég staði frá því að þetta var róma skemmta og þú tókst hérna upp á svið Já Ná. En máli er að Það nú er Það alveg- var alltaf að sönsa Það er nú Þetta er alveg ekki alvarlegt. basic að vera að henda hvort öðrum myndir rútu á til, þú veist ég minna Nei. Það er alveg Það sem ég sagði var satt, það sem þú sagði var lígi Já, ég minna, þú veist, maður segir ekki allt, skilju Ég er bara Nei. En ég var að henda á hann Erum í beinni Hvor sparkaði hraðbankan? Hugi eða blöð En eina ok. hann var active 38 minutes Þetta sendu á kös, eða? Nei, sveppa Sjáum bara Það hvað myndi ekki segja það er svona ruggla Ég það blöð Það- Ok, það er sko nú út á spennandi Ertu aðeins graðir eftir nokkra bjóra? Nei, Nei, gamla dag kannski já, ég er að sammála sverði Ekki svona í kringum ferðu Já, ég Já, Það komast alltaf 6 sekund og þögn sko Þannig að það þýðir að við vorum alveg að spá í þessu Ég var að félaginu hugsa sko þetta, já Þannig að Já, ég er það ekki þetta er aðeins Ég er ekki að meina eitthvað bara veistu, svo hundur hlaupa út um all íbúð og ekki þannig sko Ég er ekki að segja, ég er alls ekki að segja mingi Ég myndi að það væri bara svipa og áður ég fekk með bjórin Ok, þetta er eins Steindi Já, nei, ég verði ekki 3-2 fyrir Stóni, hefur þú drukkið beer í engáþóttu? Já Ó, nú, Steindi, nú þetta er Já, ég er að tapa Hver er þessu staðan hérna núna? Nei, Það er 3-3 3-3 sko Þú veist, það væri alveg gaman að tapa þessu Ok, líka 2 eftir og ég ætla ekki að horfa á það Þetta hljómar eins og þetta getur verið dead tied sko Nú, ok, önnur á hann og önnur á mig Já, þetta hljóma þannig en þetta er samt ekki, ég var ekki að skrifa þannig sko Fyrsta sko, hefur Gjalla sagt við shit, ok Steindi Junior er rugglaður í rúminu edru og þetta er 3 bjóra, Jesus Christ
Hefur lent í því, Það var að gefa mér þetta Nei, já, hefur þú lent í því Þú sagði að það var gefandi Já, Ég held segðu að bara vera að fá já eitt freebie Segðu já hana Nei, Það hefur Geldur hafa sagt þetta Nei, það er bara hefur ekki verið sagt Hvað er síðast það? Það er eitthvað eima á mig Eitthvað hefur þú leið á parketti Eftir nokkra bjóða Er ekki parkettana Þú kannski heldur ég að skrifa þetta fyrir þig Þetta var ekki hugsað þannig Þetta er hefur þið fengið beer og skrifa ástabref spól gráður Já Hann er Að vann þetta aftur Steindi, ég tekja Þú er aldrei unni King of Fyrstu Beers maður, það er bjórndagurinn Ég bara tek hennar sigur, ég sátti það Fekk þetta smá silfurfattan í lokinni Nei, ég gaf þig líka Shit ok, hann að Stinn Junior Nei, þú gafst mér það ekki Það er mjög ólíklegt að ég hef lendið því Eru gælurnar hættir að segja damn the devil to hell líka Já, það er að koma aftur Það er hér eftir smástund nýtt föstudagslag Jóhanna Guðrún er rétt og mætt og svo erum við íslenskt slúður Run. Eftir smástund, það er Run maður Það er Snow Patrol lag Hann er aldrei sungið Það er ekki amazing Já, besta söngun heimi Bara ekki fara langt Það held ég þeir að hlusta hér á FM 95 Blö á FM 957 Þetta eru Tiesto Er það ekki þinn maðurinn? Rétt Og Tate McRae Tate McRae Já, þetta er nú kannski ekki besta lagi hans Tiesto Nei, En þetta er mikið rólegt. tónlistina hér á FM 95 Blö FM 957 Herðu, ég hef helviti gaman að þarna Hvað heitir hann aftur hinn DJ-in sem er alltaf að henda köku í fólk á sviði Já, Og er- Jóki hérna eitthvað Já, Stífa og Jóki herðu, hann er ég var að byrja að elda Já, hann er síðuna horter eins og á þú, já, Instagram. já, já. Hann er að safna öllum fjandan Já, já. Djúbill hef ég gaman að þessu Já, Þú Alveg elskar nörd. hoarders Já. Hann elskar hoarders en það er komin rándýr gestur hingað í stúdíóið í þessa pungastemningu okkar og það er þægilegt að þetta verður svona næstu 6 vikurnar Jóhanna Guðrún, verður velkomin Takk fyrir. Hvernig ertu? Ég er alltaf góð. Það ekki? Jú. Já, hvernig, það er bjórdagurinn, næstu bjórmanneskja Ég drekk ekki áfengistráka mínir. Nei, Já, þú varst nú að segja 0,0% eitthvað. Það er eftir 0% björnum með það Nei, reyndar ekki, en ég hef samt ekki reynd eitthvað að smakka á eitthvað, þú veist, ég bara er prófa voðalegu þetta kettlingur, sko, Já, og er, þú er aldrei tekið 0% bjór eða nei, Nei, en ég ætti kannski, þetta er samt hugmynd sem að ég er svona að fatta eiginlega bara þegar þið segja það, sko. Já, Gerðu bara út séns. heima, tekur 1-0% kaldan bjór Já, Prófar það það er alveg stemmari, sko, Já, þú veist. já þú gleymist stundum í þessi röfina Þú varst búin að segja okkur þetta áður Sko, veist eins og maður talar um Jón Jónsson og Ragnhildur Steinin og fleiri Þú er aldrei bara smakkað áfengi Nei. Og sáttu þá ákvörðun Já, Já, döðu öfundaði hann nei, rauninni, sko, þetta er ekkert oft svona miskilu fólk þess að ákvörun, sko, heldur að maður vilja ekki verið í kringum það fólk sem er að drekka eitthvað svoleiðis, það er bara alls ekki tilfelli, ég bara kann alveg að meta það þegar fólk er að skemmta sér og fá sér og En þú svona Bara- fyrir að fara að líða á kvöldi Þá nennur ekki beint að vera í kringu það sko, það gerist oft eitthvað svona milli 1 og 2, því ég tók svo vel eftir þessu í gamla dag þegar maður var að spila á böllum og svona niður í bæ Já, og spott og svona. Fólk var að Já, endur taka sig, spott, segja sömu söguna aftur og Að aftur það gerðist oft líka bara eitthvað svona milli 1 og 2, þá fór fólk yfir eitthvað svona þröskuld og maður var ekki lengur sem er bylgjulengd, Nei. þú veist. ég held þú ætlar að segja Ég tók eftir svo tenið með aglu Já, sérstaklega með Það er líklega verið með 1 og 2 það líka sko Nei, mér var streyttar Egil hagaði sjálf á tenni, sko. Já, takk, thank you Þetta er hann ferðast með börnin Við tökum alltaf steik og raut, ég og Johanna og ræðum að singing og Egil hefur verið í Operation No Thinga lengi líka Já, ég tek að einu og eina Stundum Ég veit til ég elda þig og vera aldrei með Eða það sko, þú tekur rauninu svona 4 þingur ári Já, kannski Spáði, Jóhanna Guðrún hefur aldrei verið þunn Nei. Það er Ekki af drikki. En nú verið Nei. þreytt Já, og hún á 20 krakka og hún Það sami er syngur alltaf að mikið og segja við Steinda núna Því að hann er sem sagt í operation Hann ætlar aldrei að vera þunnur aftur Já. Og svo var hann í pottur Jú, 3-4 sem ári En svo ofta Pottunum daginn með vinnu sínum Og þeir drukku til 3:30 Og ég spurði hann daginn eftir bara hvað, ertu ekki þunnur? Nei, ég er ekki þunnur, ég er bara þreyttur Þannig að það er svona, þetta er orðið þreytt Það fekk ég mér ekki það mikið Nei, ok, mitt. Já, pappi var alltaf bara, hann viðurkenndi aldrei að hann væri þunnur, sko, þegar ég var krakki og þú veist, það var kannski búin að vera okkur svo vaðalega vinnudjami og maður kannski fór inn í svefnherbergi og það bara maður gekk á vegg, sko, en það var aldrei þunnur, sko, Það er bara þreyttur aldrei. Feskur Þetta er gamli Þetta er gamli skólinn, sko. Sko, við erum að fara í nýtt föstudagslag Og já, þú sagðar okkur daginn Þegar þetta er óskalag frá Agli Þú er aldrei sungið þetta lag áður Nei. Run, nei Nei. Mér finnst það eiginlega ótrúld sko, þetta hljóma bara svo neglaði fyrir þig eða veist á giggum og þetta, eitthvað já, þetta er reyndar alveg geggjum hugmynd, sko, ég skal alveg gefa þér það. Thank you En það sem að þú veist, náttúrulega þetta er lag
með Snow Patrol en svo kemur Leona Lewis og gerir þetta flotta cover sem að í rauninni liggur svona aðeins betur fyrir mér í raun og veru en svo útsetning svona, þetta svolítið þú þarft svolítið mikið dæmi til þess að þetta virki upp, þetta ekki eitt af þessum lögum sem endilega klæði vel að vera alveg strippað Nei, skilur Þannig að við Halldókunar þurftum að taka þetta svolítið svona grand leið sko. Ok, ég er ekki búin að heyra þetta Ég er bara ofpeppast áður við ræðum meira við Jóhanna Guðrún þá ætlum við að fá sko, og föstudagslögin þau eru komin inn á Spotify þannig að þið getið tjekka á því síðasta lag er komið þar inn Zombie og þetta lag kemur á eftir við skulum bara fá, nýjasta föstudagslagið þetta er Jóhanna Guðrún og Halldókunar með Run, tjekkum á þessum Wow! Þetta er bara rosalega því ég heilt sko. Það var eins og heil hljómsveit væri að það bakvið sko. Nei sko Ég er bara, þetta verður að repeat hjá mér næstu daguna vikur Þetta grína sko Ég er bara að gefa þetta eiginlega Þetta var rosalega Þetta er bara besta sem ég hef aðeins heilt Ég fann negla svo á Instagram bara núna fólk hafi bara direkt Spotify-link Þetta er komið inn á Instagram háma eftir 5 sekundur Herðu, það er gaman að koma inn það að til að hlusta á lögin þá er náttúrulega það að fara á föstudagslögin á Spotify og það eru öll gömlu föstudagslögin svo er þetta að fara á föstudagslögin Volume 2 og skrifa bara Vol 2 þá er komið þar Zombie og þetta lag því að það er mikilvægt að sjá trafíkina því að Jóhanna ætlar að taka það lag sem fær flest streymi á Mamma þarf að jamma þannig að vinsælasta lagið af þessum 6 lögum verður tekið þetta kvöld Zombie er inni og þetta lag kemur væntanlega að minnati byrja að plana eitthvað partíið á undan Það er byrjað að plana partíið og fyrirtækin eru að við erum sérst að klára uppsetninguna á þeim og mér langaði til þess að tilkynna fyrstu 5 sem að verða með okkur svo verða náttúrulega mun fleiri en þetta eru fyrstu 5 nöfnin sem ég ætla að tilkynna Já og fyrir fólk sem að veit ekkert hvað erum að tala um að þá er Mamma þarf að jamma, við erum að tala um hvað 13. apríl eða ekki? Jú, 13. apríl og miðasala á tix.is og það er svona partí á undan fyrir utan svo þegar fólk inn Já, þetta er expo basically, þetta er fyrirtæki expo við erum að heiðra íslenskar konur í atvinnulífinu eða bara konur í atvinnulífinu og við ætlum að vera með þessi fyrirtæki og fleiri, en þetta eru fyrstu 5 sem ég tilkynni og fyrsta er White Hill Tattoo það eru voru með okkur í fyrra og það var trillingur það er bara vinkonuhópar að fá þessu vinkonu Steindi, þú getur hendur í tattoo Ég er eiginlega bara mjög líklegur að hendur mér í tattoo Þetta er ekki fengir eitthvað svona hálstattoo eða eitthvað svona bara dregi sem er að koma ég er stemningsmaður ég ofugsa ekki tattoo Ég ofugsa ekki tattoo ástæðan ég er með Made in China á raskatinn á mér því að þú ofugsaði tattoo ég er allur til tattoo Hann er með rauðvin á ég er vampírutennur og ég með allt Ok, hvað getur liðið gert eftir tattoo? Þá fer það beint í Herðu, Blushbásinn Það voru með okkur líka í fyrra en það er bara ekki tækt að halda viðburð sem heitir Mamma þarf að jamma og ekki hafa blush það er bara þannig Svo ætlum við að vera með Geosilica líka þær voru með okkur í fyrra og stóðu sér bara sjúklega vel og við viljum endilega hafa þær með aftur og svo erum við með 2 ný í þessu slotti og það er Misty undirfatta verslun það eru mjög peppar að mæta og ég er mjög peppu að sjá þær og svo erum við með Attic og þetta er svona vintage high-end vörur ég er mjög spennt Gucci gleru Já, ég er að pæla í eitthvað töskur og eitthvað svona Það var alveg veitla Það er bara eitthvað stemning að vera með hópnum að lappa þarna fyrir tónleika Já, bara gaman að mæta þarna og strauja korti almennlega vakna bara í góðri þingum tattoo bara djöfull að gaman að kaupa vintage Louis Vuitton tösku fáið tattoo Eina sem getur fyrirgefið svoleiðis er gott story á Instagram það var svona allavega, það var gaman En við minnum á, það er nánast að verða uppseltaður mér í vikunni það er allavega ekki það margir miðar eftir Þetta gengur fínt Já, þetta gengur fínt og hún er hóvar hún Jóhanna Guðrún þannig að farið inn á tix.is þetta er 13. apríl, tryggja ykkur með það og Leiðu ég fyrir til bíl þá er ég bara að setja á þetta lag í bótt Þetta er líka skemmtileg gjöf Þú veist, ef það er einhver sem á ammali og svona það er mjög sniðut fyrir kæru að gefa Já, líka bara ef þú átt þrótaða konu sem er alltaf heima með krakkana kauftu miða fyrir hann og leiðan að fara Sleftu konunni nú leiðan aðeins að hafa gaman einan lóksta betur Já, svo mörg börn krakkar fyrirgefi það er bara bríst fram svona Leiðin að fara út og hafa smá gaman Ég er búin að velja næsta föstudagslag drengir og ég er búin að segja Top a Run Nei, ég er búin að segja veitu hvað er næsta lag? With Arms Wide Open
Það er rosalega Það er rosalega Það er næsta föstudagslag Það er ekki frumlegasta valið sko. Það er ekki frumlegasta Nei, það er svo fyndið samt með það lag að því ég var með herbyggi þegar ég ólst upp þá var stóri bróður minn var með herbyggi við hliðina á mér og þetta lag var bara á repeat sko, with arms wide open sko. Þannig að þetta var bara mjög góð Mér finnst skemmtilegast eins og Sessi hann er nú ætlar að kíkja á okkur einn eftir það var ekki út nýja blötu, ætlar að ræða hana að ég dýrka þeirra eins og þegar Sverri var að syngja lög sem að konur syngja þess að við sem er gaman þegar Jóhann er að syngja lög sem að karlmenn syngja það er svona svist þessu Það er mjög skemmtilegt Þannig að næsta föstudagslag Þau geta sungið allt, skiptir einhver máli kona, kall þetta er bara beint tvei best söngur á landsins ég hef sagt það 100 sinum Þetta er eins og Simon Cowell segir, þau geta sungið símaskrána og það er þið flott en Jóhanna Guðrún, heiður að fá þig, takk fyrir að koma Fólk er að tala andlita að Simon sé eitthvað skytið Já, herruð, hann er bara Nei, hann er bara að fá sér, hann er bara að vinna þessi í sér Hann er líkari sér í Madame Tussauds heldur hann niður í Gessóðu í dag og það er hræðilegt En er hann að spara? Hvað er að gerast? Steindi, það er ekki glæð bara að vinna þessi í sér Moldríkur Það kallast fíkn og það er eitthvað sem þú þekkist Steindi Við skuldum auðvitað Við erum hlusta á FM 957 hér á FM 957 Jóhanna Guðrún farinn Það er, hún kann að syngja maður Já, sko, ég er ekki að það þarf ekki að kenna hann að syngja Ég veit að ég stakk upp á þessu lagi og þetta er ekki bara að segja þetta út í stakk upp á þessu lagi Þetta er bara best að ég heirt á aðeins minni Ég er að setja, ég get ekki beðið þegar ég fór til bíl og blast þetta Já, Mér finnst þetta flott lag, sko fyrir í rauninni Já, þetta er ekki lag Og svo er það best sönguna í heimi Þannig að það var formúla sem leikar ekki Hvað eru mörg lög eftir að koma með henni inn á? 4 Það er rosa Það er ekki gaman að sjá hvað verður Næst náttúrulega rosalega, króksarlag Hvað er svo næstu 3 til það sko? Sko ég var að spæja að hafa 4. lagið að fólk á Instagram myndi velja Þannig ég þarf eiginlega að hendi eitthvað stóri í næstu vikum Og bara það sem kemur ofta eftir einhvern veginn Mjess Verður valið En eins og við sagðum ána þá finnið þetta inn á föstudagslögin Volume 2 á Spotify Því að við þurfum að sjá hvaða lag hún á að taka á Mamma þarf að djamma Herru, það er komið að brakandi fesku íslensku slúður Já, ég er til í það, ég var ánægð með það síðast Já, og sko, málið er að Er fólk að skýta? Já, væga sagt En er þetta, þetta er ekki endilega fólk að skýta Er þetta ekki bara svona að segja frá hvað er að gera Þetta er náttúrulega algjörð þvæla Ég meina sko málið er að fólk er ekkit að Nei, ekkit endilega allir að skýta Ég er bara með slúður af fólki Og ég fæta bara send Og fleita þetta hér Svo veit maður aldrei hvort að slúðrið sér satt Það er bara að skjóta sendibóðan eins og virkar alltaf hjá okkur Já, hvað er þetta með í dag? Það er svona reglan Sko, ég er með 3 móla eins og alltaf Og á ég að vinda mér í þetta? Jó, ég meina, er það ekki? Jó Ég gaf að sjá hvaða celebrity sér að hæja sér Já, sko, það er hann Egill Plöter Egill Plöter, hann var í síðustu viku þér Já, það var sem sagt þegar hann fór þetta í gegnum hennan umskurð Já Og þá var hann að Mústu ekki fara aftur í það? Er það follow-up? Það er bara gamla, það er old news Já En hann er það var hann að monta sig svolítið á því sko Já, það var umskorinn Nú er komið ljós hann sko, hann er að monta sig á eiginlega bara öllu sko Ok Af því að núna, sko, hann er núna rosalega mikið að tala um airfryer sem hann var hann er að monta sig á, svo að hann eigi airfryer sem er svolítið sérstætt, hann talar ekki um hana og það er allir að missa viti því að hann er það er ekki síðustu viku að alltaf monta sig á að hann er umskorinn kallin á airfryer segir hann, kallin á airfryer hann segir það sko við fólk, kallin á airfryer og er búin að vera monta sig mikið af því og ég umskorinn með airfryer þetta er bara besta fyrirsögn í heimi sko Það er náttúrulega að monta sig á því og við hvernig hann að monta sig, ég skilði þetta ekki alveg Málega er að hann er búin að vera að mæta með hann út um allt Já, og hann, þú veist eins og hann fór í mat til dæmis núna fór hann nýla í bjúu og í uppstúf Hver fyrir í mat? Ok, þú setur ekki bjúur í Ok, þú sagði fóreldræðina Ég fær ekki að hitta félagi núna með bjú í matin sko. Hann borðar ekki saltkjöt Þannig að hann fær alltaf bjúur Þau borðar saltkjöt En þau nota bara síðan uppstúinn og á alla diska og hann fór til fóreldra sinna og með frægirinn með sér og búin að sjá þessa græju hann sagði sturla dæmi og tekur kjúla á 5 minútum í þessu og bræðast þessu grillaður og hann er svona hamrað þessu sko og mamma og pappir hann er helviti þreytt á þessu sko, það er frægir já veist að því hann er með hann svo hann er með hann í bílnum og fjölskyldan hans náttúrulega þú veist frúin er hann þreytt á þessu hann sé alltaf monta sig þannig ég er frægir frúin er ekki hrifin að þessu já, hún er bara búin að fá leið að þessu og svo mætir hann með þetta í vinnuna sko
Ég hef aldrei séð hann airfryer Ég meina Þórdís Vals var núna með fundur í útvarpssviðið og baðar að hætta að steikja kjúkling í smástund. Já, ok, bara öfundsjúk út í frægir Gefa henni lestur þetta því að ég á frægir segir hann alltaf. Og svo var hann að monta sig líka á sjónvarpinu sín og gemsanum og peskalli og þetta var skrítið. Hann er alltaf bestur, topp maður. Já, ég dýrkan. En það er svona eitthvað monti á hann þess að dagan. Hann að monta sem hann sé hérna airfryer, þú veist. Gæla breyst elskan hann airfryer sko. En mér veist þetta samt svolítið skrítið, þú veist. Var þetta ekki vinsælt bara 2019? Þetta er ennþá alveg svona sem í vinsælt eða ekki. Svo ég takja það fram fyrir alla sem er að hlusta. Þetta er algjör kjartaði. Egil plótur ekkert að lappin Bragðast eins og grillaður, sagði hann. Bragðast eins og hann sé grillaður, segir hann sko. Það er eins og hann sé þá grillaður eins og á grilli, venjulegu grilli. Bragðast eins og hann sé grillaður, segir hann alltaf. Herðu, hvað farið næsta? Herðu, ég er með móla. Ég er náttúrulega með nokkru móla. Já, er þetta ekki oftast þrír? Jú, hérna sko Sigurður Hlöðversson útvarpsmaður sem er snillingur. Það er kóngurinn. Og þú varst líka með hann síðast, hvað, hann var með 40 steg hít eitthvað, svo var hann ekki eins og með það? Nei, það er ekki það, hann er búin að rífa sig upp á því, hann er vel feskur. Ok, það er nú góð fyrir. Já, það grínast, hann er ekkert eðlilega feskur. En svo datt hann í svakalega pest og er komið 43 steg hita, herri hiti ennum daginn. 43, það því basically þarf það að vera í kalt bað. Þannig að hann er basically bara í því núna og hérna annars er ekkert aðanum, þetta er bara flensa. Þannig að frá því að þú varst í slúrunu síðast, þetta er basically bara flensa. Hann bannaði þetta og ég var búin að banna þér að segja, þú varst alltaf að segja í slúrunu að mér er dáinn, sem var hæðilegt. Þannig að þú ert búin að breyta þessu núna yfir í að bara alltaf þú að vera íslensk slúður þá er Siggi hlöð með eitthvað pest. Það er bara nýjasta höður. Hann sé alltaf veikur. Það er ekkert á. Nei, þú varst að segja hann var með 43 steg hita. Það er bara alvarlegt dæmi. Háan hita. Sko, ef þú ert með hann í marga daga þá er þetta alvarlegt. Ok, það er bara sólarleik segja honum. Já, bara klakabað og svo ríkur hann niður á daginn upp á kvöldin. Þetta er basically bara það hafa allir verið með pest, sko. Ok, ertu með eitthvað meira? Er þetta góð með? Ég er meira. Ég er með meira. Það er Jón Gunnar Geirdal. Okkar besti maður. Tettmenn. Talandum topp menn maður. Eru langt sem ég hitt Tettmenn. Þú hittar hann næsta föstudag. Já, herrakvöldinu. Herrakvöldinu maður, herrakvöldinu er þar. Já. Og hvað er frétta af Tattoo Boy? Hann er með tvíburabróðir. Og hann tvíburabróðir? Nei, hann er með tvíburabróðir. Sem sagt tvíburabróðir er þannig að ég veit hvað það er. Þegar í rauninni hár vex saman, tvö hár vaksa saman, þá kemur rauninni svona lítil gjóta eða svona hóla, svona hugga raskat. Þetta er yfirleitt, já, þetta er bara ég lendi í þessu múlingur sko. Þetta er fyrir ofanrassinn. Já, og yfirleitt er bara að sauma fyrir þetta sko. Þetta er ekki stórmál sko. Er hann með tvíburabróðir? Bara fólk er búið að biðja hann að setja 2 spór í þetta. Já, en hann harneitar því. Hann segir bara að þetta er bróður minn. Þetta er fucking bróður minn. Það er það sem hann segir, því að honum hefur alltaf langað, þú veist, hann er alltaf bróður og hann segir bara þetta er fucking bróður minn og núna er þetta orðið vesen að því að hann er basically eins og daginn hann fór hann út að borða þetta á apotekinu og pantaði borð fyrir 2 en mætti 1 og fólk að staðnum var að segja, þú veist, mig við fá stólinn og þú veist, bara greinilega 1 hérna. Þá ríkur í hann, sko. Þú veist, hann sé hérna, þú veist, ég er með bróðum minn, ég er með fokkin bróðum minn hérna. Ég er með, já, tvíburabróður, ég er með hann og er að sína hann og er svona, já, síni fólkjan og síni fólki hann sé með tvíburabróður. Þannig að hann er svona og nú hann var að bóka 2 sæti á Old Trafford og er að fara núna út bara í apríl á leik og hérna þannig að það er svona eina sem er að frétta honum sko ekkert einhvern veginn það margt að frétta þegar bara sínan á apotekinu hvað var það þá, gerir það niður um sig? Nei, ekkert gerir það niður um sig annars getur ekki sínt jú, þetta er fyrir ofan rassinn þetta er nánast gerir niður um sig þetta er bara svona spekkoppi nei, þetta er ekki spekkoppi þetta er svona hóla sem kemur inn í ég hef aldrei séð þetta ég hef aldrei séð svona ég hef aldrei séð tvíburabróðir en hann vill ekki láta sauma í þetta því að hann alltaf langaði eiga bróðir
Já, hann segir bara, þú veist, og ríkur svolítið í hann, þetta er bróðið minn segir hann, þetta er frá fokkin tvíburabróðið minn, látið það bara gleyma þessu. Þeir á að taka stóla og eitthvað svona, en hann er með 2 sæti bókuð út og 2 á leikinn og rúlar þannig, sko. Ok. Og ég ekki ætla að ég dæma það. Nei, þetta var Við spyrum út í þetta, við hittum alltaf. Já, þetta er svona, rosalegt íslensk slúður. Plöturinn er að monta saman í airfryer. hann bræðast eins og grillaður, segir hann. Já, Í fræðirnum, við Þórdísi og alla hérna. akkurat. Takk fyrir þetta slúður, Steinþór. Það var lítið, ég fæði þetta náttúrulega bara sent Nei, þú færið ekkert sent. og minni fólk getur sendt á mig. Ég er bara með allt galopið það. Ég get staðfest að Siggi Lög, hann er feskur. Jón Gunnar Gyrðal er ekki með tvíburabróður og ég veit ekki hvort að plöturinni er fræðir ekki, en hann er ekki að monta sig á honum. Sanga þessu á hann fræðir. Splungun nýtt lag með Pretty Boy Choco og Daniel. FM 95 Blu í samstarfi við Dynout og Loop Smooth Mint Merch. Hárrétt, þér að hlusta F95 blöð hér í boði Dynout og Loop Merch og við erum konum með góðan gestinga í stúdíu. Við vorum með Jónu Guðrún áðan og ég held að það sé vel við hæfið að fá kannski ekki Karlkins útgáfuna en svona einn af okkar uppáls. Já, bara Bróður okkar. Sweat to Mouth. Bróður okkar, bara meira það. Þetta er bara Sweat. Hvernig er kvenkisútgáðan af Sweat to Mouth þegar við Jónu myndum Guðrún. færa þetta yfir á orðasambandi sleppum því en Men's West. Nei, þetta var bara svo það sem sagt hérna að þetta lag hjá henni áðan Rönn, djúðast að flott Já, þetta var helviti flott maður. Svo maður bíla. Og Hún er aldrei, rosaleg. aldrei sungið Run á þau sem eiginlega bara weird. Þetta er bara búið til fyrir hann. Hún er eiginlega bara okkur með öðru standli sko. Er Jónu Guðrún betra að syngja þú? Já, hún er besti söngvar á landinu. Er það málið? Þú ert besti kallkinsöngvari, hún er besti Já, en ef kallkinsöngvari. við setjum allt í eina keppni þá er hún best og eiginlega langbest. Það er bara þannig. Já, Já, ég segi bara í Stór heimi, orð. bara í, hún er heimsmælikvæða. ég hef alltaf sagt þetta einhvern veginn allan á svona síðust ár, hún er alveg rosaleg sko. Já, hún Þú ert líka rosalur Men's West. Það er ekki svo þess að þú komin í Það er svo gott að góða að ég manni góð peppi. Þú ert frábær. En Svessi, ég spurði ykkur tíman að þessu. Já. Ég man bara ekki alveg hvernig niðurstaðan í svo var. Nú. Er söngur? Takk fyrir að hlusta á svarið og spyrði Nei, það er ekki fyrst að segja. Ég hlusti Ég spurði þig, ég man ekki hvað svaraði, hvað? Nei, en söngur, Já. hvernig var prósentin aftur í æfingu og meðfætt? Við vorum einhvern tímann búin að ræða þetta. Þú þarf klítur að þurfa að vera með eitthvað meðfætt. Þú getur ekki bara lært Sko að vera bestur í heim. þegar ég fór einhvern veginn út að læra smástund þá var sagt að það gæti hver sem er orðið góðu söngvari sko. En ég á mér bátt með að trúa því I'm on your þú veist, en ég held að vera að hafa Klítur að Þú þurfa að verður að hafa. flæðast með einhverja já, sumir eru bara einhvern veginn með þetta og í mörgu sko, en þú getur lært rosa mikið Já. og eins og öllu og eigið bara tíma í það þá verður það góður í því sko, held ég. En hvernig, þú veist, eins Þú og getur orðið góður og þú getur ekki orðið. Þú veist, þetta er eins og bara að þú getur æft körfubolt alla það vikuna. Þú verður ekki endilega næsti LeBron James. Nei, hann er náttúrulega bara eitthvað svona physical freak sko. Já. En þú gætir alveg orðið, þú veist, ég veit það ekki. En ef Þetta þú var sýnt ætlar, sig. þú veist, en þú ætlar að kenna okkur þremur að syngja, Já, hvernig væri það? það er bara áralangur fyrir sko. Áratugur? Já, 10 ár? Já, ég held að Nei. þetta tekur tíma sko. Þetta er ekki að bara hoppa eitthvað 6 vikna námskið og það er góðu sko. En Við eitt ár. áttum að vera löngu byrjar að læra þetta, Steinþór. Þegar við getum tekið 20 mínútur gig, þá er bara röddinn farin. Já. Steindill að taka eina helgi með Sverri og þessu Andra Bocelli Ég og Maggi, Hann er bara það Hann er alltaf bara að taka 6 vikur. Þetta er saman að vera hlutabrið. Hann er bara þetta hækki 10-12 ára koncept Ég og Maggi vinnu minn, við vorum að pæli að fara að æfa fiðlur þegar við vorum úlingar Já, Ég kann á og fiðlu. segja engum frá því og Já. ætlum svo bara að mæta randomly bara 25 ára gamlir og bara geðu ykkur að fiðlur það er langt og gott grín sko. Já. ógeðslega fyndið Dattaðu sko fyrir svo, það Já, kannski já, Er ekki það að mörgu Er ekki að tala um 10.000 tíma Er ekki eitthvað sem að 10.000 tímar í einhverju þá ertu orðin Já, Þá ertu bara að mastera það 10.000 tíma það var 10 stjórnlega klukkutíma, staðrætt já. eitthvað Já. held ég. Já, En sko, Svessi, Já. ekki það, þú er alltaf velkomin lengan. Þú varst að gefa út nýja plötu. Já, Og hvað já. er fyrsta platan í langa tíma? Já, 12 ár 12 ár. Ég og Halldókunar Já. gáfu Og Dóri. plötuna. Og Já. þetta er svona, hún er mjög róleg, ég sett hana á í gerð. Þetta er hugsað til þess að svæfa börn. Já, í En rauninni. líka bara kósi heima. Líka bara kósi, sko, ef þú ert eitthvað nájaður eða svona eitthvað fyrringur í þér sem þú ætla að snöði þá er líka bara gott að vera fullorinn og hlusta á þetta. Þetta er alveg svona ultra róleg plata. Já, þetta er mjög lágstemt. Já, mjög lágstemt, eiginlega bara eins lágstemt og við gátum í rauninni komist, sko. En geggjur lög, ég setti Já, þetta á í takk fyrir gerð það. fyrir strákanum. Þeir sopnuðu á lagi 7. Ó, Það er mjög ok. jákvætt. Já, það er vel gert. Ég var að tellja. Já, 5 er yfirleitt bam, sko, heima
En svo koma 6 og 7 sko. Já, þetta er 21 mínútur Þetta er eitthvað 3 mínútur, þetta er 34 mínútur hvert lag Já Hvað þú segja að væri tveitt upp á The Man's Wish The Man's Wish, ég er Álvar er geggjað fyrsta Já, lag Álvar, ég er lítill drengur er mitt Þú er gæst oft álfur í the world Já, nei, ég er dvergur Þú er hlaupandi dvergur Ég er dvergur, já Þú vartu með vegbúa þarna sem er alltaf geðveiklag og þú veist, vel valin lögin Já, þetta eru góð lög og við förum alveg bara, þú veist, förum vel með textan og við pössum þetta allt mjög ég og Halldór Gunnar að gera þetta búin að æfa okkur hérna í föstudagslögurum og að taka svona upp Já, sorry með að Jón og Gunnar fekk að stila þessu 6 vikur svo þarfst þú að koma aftur Heldurist, Sverri Blöð, heyrði ekki svona ívið með þetta Mjög Ég bara, hvað er þetta að gera? Er Jóhann og Halldór Gunnar bara dætt með föstudagslögum var ekki sem tala um mig? Hvað meður? Þú ert með þykkan kassa Heldur núna að Hafdís Huld sé núna að skýta í sig Nei, Hún er verið að skýta í sig Þetta er málega hún er komið competition Þegar svæða að krakka Þetta er alltaf Ég elska koncept, Hafdís Huld út af lífinu Það veit það allir En bara nú náttúrulega kom Vita það allir Nú er þetta bara competition Hvað vita? Nú er náttúrulega Man's Það Wish veit allir að hann elskar Hafdís Huld út af lífinu Hún er frábær En hún er svolítið átt þetta Þegar fólk bara svæfi greislingana og bara setta á Hafdís Huld Nú er þetta komið competition Hún er alltaf bara risin á þessu markaði The Man's Wish Það er engin í rauninni dominera nokkurt markaði bara á Íslandi En ekki fyrir núna, The New King in Town, The Man's Wish En nafni á plötunni Varmilækur, hvaðan kemur það? Þetta er mammas Halldórs býr með Bjössa manninu sínum á Varmalæk réttur utan Varmalíð Það sagði bara öll helvitis lög Já En segðu mér annað sem ég langaði að spyrja að gera ákveð að býða með það þarfst að fá leyfi hjá eins og Dagsindi mann átt þarfst að heyra í þeim sem eiga lögin hvernig virkar svona þegar þú gefur út svona Nei, þú máttur henni gefa það út og þú breytir ekki reitt uppröðun og texta hendi og svo náttúrulega gefur alltaf þetta út og þeir eiga náttúrulega masterina flestu lögum en svo fá höfundanir borga sem eiga höfundanir lögum Commission Þannig að þú þarfst ekki að heyra í Nei, það er satt alveg æskilegt svona, og sérstaklega þekkir þá en ég held að þú mátt bara taka upp hvaða lag sem svo lengi þú breytir ekki og gefa það út Ég skilði Ég geti basically bara tekið upp Er það ekki sem að Taylor Swift er unni gerði? Hún tók upp öll leginn aftur og gaf út átti þá masterana Já En hún er höfundur Báðum þá bara fólk hvernig var hennar? Báðum þá bara fólk að fara á þennan reikningaspil en ekki hinn og heil lögin dói basically En já, þetta er bara plata sem við mælum með Varmilækur, tjekkja á því inn á Spotify Við ætlum að henda hér í eitt lag áður við kveðjum Sessi, þú ert ekki að fara Þetta eru Justin Bieber, 24 Gold og Balvin hérna Þetta er eitthvað mót Bieberinn, hvað ætlaði að vera að frétta þarna með byggjum fyrir þeim? Við erum að velta steinum það Dröngpost Það var ekki dröngpost Byrjið fyrir Justin Bieber og Hailey Bieber sagði Stephen Baldwin á story á Instagrami en við vitum svo smekkert fyrir hverju að vera að byggja en það er nánast komið að lokum hér hjá okkur í dag Ætlum við getum hringt í hann af því að hann er nú bara með Ítlar segja hann að fá 300 likes og myndir og hann er virðist vera svona bara lett að ná í hann Ég er með 100.000 mann sem fær bara 400 likes á mynd Já, sem þýðir að þú veist Skrítið ratio Flest allir eru bara að fylgjast með honum verðist þið skammar og enginn er að læka neitt Er hann að vera að setja skammar? Ég menn hann var að setja þetta inn alltaf Ég held að þú veist þessu rætt að það höndla ekki allir að vera Hollywood celebrities og mér sýnist Stephen Baldwin er einn af þeim sem er ekki höndlað nóg vel En hann er náttúrulega ekkert lengur að Hollywood celebrity Jú, þú lékst í Biodome og Threesome Hann var huge at the time og Slapshot 2 Þú veist, álur myndir sem hann er í Þekktu fyrir að vera pappi Hailey Bieber Og hann er einn af þeir Baldwins Það fer í matabóð, það er bara Alec Baldwin, William Baldwin, Daniel Baldwin Það er allir hana, the Baldwins Þú ætla að fallast að nafni heimi, a Baldwin Þetta er sköldandi sigur En þetta er alltaf, allir er einhvern veginn í skugg alltaf af Alec Baldwin William Baldwin, þetta var the shit í slifur og veist, svona rætt Alec Baldwin er náttúrulega eitt besti grínleikari bara sem ég séð en það er nú búið að lesa á honum hann skaut eitthvað á setti, það er smá búið að brekka síðan lendi því Ég get sagt ykkur það að William Baldwin hann lék í slifur bara núna 24 eru komið 2 titlar MDB 23 er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 titlar á William Baldwin 22 hann er ógeðslega aktífur hann er eiginlega með upp á Baldwin Hann er á milljón að leika Hvað er að gerast þetta?
Herðu, það komið að lók TF95 blöð, við minnum á blöðkastið Það er að gerast það. Þriðjudag. Ertu búin að kíkja á þetta? Annars ég er er að það tjekka á bara svona. TF95 blöð eftir viku eigi góða helgi. Leikja annað ykkur mynd. City United á sunnudaginn. Við getum nú ekki sagt við séum bjartínni fyrir þann leik Egill. Hann leikir í TV-movie, iStorm. Við erum underdogs. Já, hvað er stuðullin? Ég sá 11, þú veist þú setur 100 milljónar blöð fór 1,1 B. Ég myndi seint gera það á United í Það er dag. ekki helviti góður ávistuna. Svessi, takk fyrir komuna. Takk fyrir mig. Tjekkið við á plötunni hans inn á Spotify og svo er það sjálfsögðu föstudagslögin komin á Spotify líka, það eru föstudagslögin Volume 2, við þurfum að sjá hvaða lag verður vinsalast upp á hvaða lag hún á að taka þarna á kikkinu. Ég ætla ekki að vera kokki en ég get bara fullirt að það verður Run. Því miður. Já, þú valdir það. En elsku ykkur öll. Já, við elskum ykkur öll, takk fyrir hlustunni í dag, við heyrjumst á þriðjudaginn eða föstudaginn.